Di'ak, ita-nia semináriu ba loron ida ohin maka avaliasaun ba servisu kooperativa hanesan dezafiu no progresu ba kooperativa de kréditu sira. Solusaun ba kooperativa de kréditu sira mak ita atu haree liu ba kréditu mal paradu sira, koñesimentu de kontabilidade ba kooperativa sira. Di'ak, loron di'ak ba telespetadores Rádiu Televizaun de Timor-Leste, hamutuk fila fali ho ha'u Andriani Magalhães, iha programa semináriu SEKOOP nian ne'ebé maka ho tema jerál maka servisu lokál, bem globál no ema mak sentru ba dezenvolvimentu, no tema husi semináriu ida-ne'e rasik maka avaliasaun ba servisu kooperativa nian hanesan dezafiu no progresu ne'ebé maka kréditu uniaun sira enfrenta. Bem, ita atu buka solusaun ba problema sira-ne'e maka haree liu ba kréditu mal paradu sira, ba koñesimentu ba kontabilidade nian, koñesimentu dirijente nian, kona-ba nune'e mós ba kooperativa sira ne'ebé maka mukit liu. No koñesimentu fiskais kona-ba kooperativa nian ne'ebé maka sei mukit mós. Bem, hamutuk ona ho ita iha fatin ida-ne'e, ita-nia oradór maka hanesan Sua Exelénsia Sekretaria de Estadu de Kooperativas, Señór Doutór Elizário Ferreira, no ita-nia oradór tuirmai maka Exelentísimu Governadór Banku Sentrál de Timor-Leste nian. Tan ne'e tempu no fatin ha'u entrega ba Sua Exelénsia Sekretáriu de Estadu de Kooperativas. Di'ak, dala ida tan, bondia ba ouvinte sira hotu, ba partisipante sira iha fatin ida-ne'e. Ha'u sei la ko'alia naruk, atu ko'alia de'it primeiru polítika SEKOOP nian ba tinan 2022. Primeiru, atu hatete katak, kuandu ha'u simu pose iha 24 de junho 20, programa ne'ebé iha maka programa ida bolu naran H6. Hadi'a kooperativa mikro pekenas empresas sira ne'ebé maka la'o la di'ak. Harii kooperativa iha fatin ne'ebé seidauk iha kooperativa. Haburas kooperativa ba ema hotu. Ka globaliza kooperativa ba ema hotu. Hametin liután kooperativa hanesan pilár importante ida ho baze iha Konstituisaun RDTL. Habelar kooperativa mikro no empreza ki'ik sira hotu. Hamoos kooperativa sira ne'ebé la funsiona, no funsiona ho karakter espíritu la'ós espíritu kooperativizmu nian. Polítika H6 ne'e hetan mós situasaun ida, maka situasaun impase polítika, kalamidade ne'ebé afeta tinan rua tutuir malu, pandemia COVID-19, i agora ita la hatene pandemia ne'e termina ka lae. Tanba ita iha tan vírus foun ida bolu naran Omicron. Afeta ona nasaun balu. Timor seidauk to'o. Hein katak Maromak tulun labele to'o. Alende krize tolu temi iha leten, ita-nia rain atravesa problema boot ida mak sosioekonómiku. Liuliu produsaun rai-laran kontinua ezisténsia. Tanba ne'e kooperativa iha misaun ida maka eduka povu atu iha espíritu kooperativizmu no espíritu solidarizmu atu nune'e bele halakon ita-nia problema no dezafiu hanesan: primeiru, fundu minerais hanesan ohin ha'u temi iha Ita-nia mudansa klimátika sei ameasa ita-nia rai. Liuliu hanesan agora daudaun informasaun katak sei udan boot, rai tarutu, rai monu, rai halai, mota tama, ne'e sei sai hanesan dezafiu ida ba ita. Ida seluk, investimentu ba área produtivu menus. Investimentu iha ekonomia azúl, ka ita-nia tasi, ita la esplora ho di'ak. Ema mai na'ok tan ita-nia ikan. Ne'e mós ita seidauk esplora ho di'ak. Polítika esplorasaun ba minerais seidauk la'o. I diversidade pensamentu polítiku, ou iha ita-nia lideransa sira. Sira-ne'e kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia ne'ebé maka ladún la'o. Tanba ida-ne'e, dezafiu boot ne'ebé mak kooperativa kréditu enfrenta iha lima. Neen. Primeiru maka kooperativa atravesa, iha tinan rua ne'e, kooperativa kréditu atravesa kréditu. Segundu, koñesimentu kontabilidade husi dirijente no CEO sira menus. Terseiru, koñesimentu dirijente kona-ba kooperativa la la'o, la iha. Koñesimentu fiskais kona-ba kooperativa sira-nia papél rasik. Kintu, partisipasaun membru la iha. Asembleia Jerál la konsege prenxe quórum. Às vezes kooperativa ne'e membru 200, mai de'it 50, 60 maka partisipa. Maibé demanda barak tebetebes. Ikusliu maka kooperativa mikro no empreza ki'ik sira menus ba kapitál. Agora, ita iha kondisaun hotu-hotu, maibé oinsá maka atu fó asesu finanseiru ba ita-nia mikro no pekenas empresas. Tuirmai, solusaun no dezafius ne'ebé mak ita presiza, parte Sekretaria de Estadu atu fó, mak ne'e. Primeiru, kréditu uniaun tenke sai espíritu ba kooperativa. Segundu, kooperativa tenke sai espíritu ba dezenvolvimentu ekonomia, hodi kontribui ba hasa'e kresimentu nasionál, no kriasaun ba empregu ba ema hotu. Terseiru, kooperativa tenke asegura no dezenvolve kooperativa tuir pilares kooperativa nian: edukasaun, solidariedade, autosufisiénsia no kriatividade sosiál. Kuatru, kooperativa tenke hola parte iha solusaun ba ekonomia sosiál de merkadu. Kintu, kooperativa tenke brani atu asume responsabilidade ekonómiku i sosiál. Ida-ne'e atu hatete saida? Kooperativa iha hela osan, maibé kooperativa lakohi investe. Kooperativa iha hela osan, maibé atu fó empréstimu ta'uk tanba osan atu lakon. Entaun, kooperativa presiza atu investe i hola responsabilidade ba risku. Brani atu foti risku. Tuirmai, movimentu kooperativa ninia servisu ne'ebé mak tenke fó orientasaun hodi asegura dezenvolvimentu kooperativa nian nu'udar setór ekonómiku ida ne'ebé temi iha Konstituisaun. Movimentu kooperativa tenke asegura governasaun di'ak iha dezenvolvimentu kooperativa nian. I kooperativa kréditu presiza asegura asesu finanseiru ba kooperativa produsaun, mikro no empreza ki'ik sira. Ikusliu atu konklui, espetativa ne'ebé maka parte Sekretaria de Estadu iha, nu'udar papél Sekretaria de Estadu nian, hatene katak sei iha mudansa ba dezenvolvimentu ekonomia sosiál de merkadu. Tempu besik, ita sei aprezenta lei ida ba Parlamentu, lei ne'e hanaran Lei de Base da Cooperativa e Economia Social de Mercado. Lei ne'e iha apresiasaun pozitivu hosi parte hotu-hotu. Ita mós sei iha espeta katak sei iha mudansa barak kona-ba kresimentu ekonómiku. Ita mós iha espetativa, iha espeta katak sei iha mudansa kona-ba dezenvolvimentu ekonomia sosioekonómiku. Ita mós sei iha kompetisaun ne'ebé aas iha mundu negósiu. Hanesan agora daudaun ita haree kuaze estranjeiru atu domina merkadu iha Dili no iha foho sira. Entaun, saida mak kooperativa atu halo hodi redús dominasaun estranjeiru ba merkadu? Sei oportunidade barak ba negósiu ne'ebé maka timoroan barak liu sei sai, sei haree hela de'it. Entaun, ita presiza halo para atu bele kooperativa mós bele kontribui. Sei kontribuisaun pozitivamente ba kresimentu nasionál no iha dezenvolvimentu ekonomia sosiál ninian. Tanba ida-ne'e, atu konklui ha'u-nia aprezentasaun ida-ne'e, atu hatete katak kooperativa tenke fó, tenke iha espíritu de kooperativismu, espíritu de solidarismu atu asegura dezenvolvimentu ne'e. I kooperativa tenke kontribui ba sustentabilidade Estadu, no mós sustentabilidade ekonómiku, sosiál i ekonómiku iha ita-nia rain nian. Exelénsia, kolega, señór Sekretáriu Estadu, reprezentante señór Administradór Munisípiu Lautém, señór DG, Diretór Nasionál sira husi SEKOOP, señór Komandante PNTL Munisípiu Lautém, dirijentes kooperativa, señór Prezidente Federasaun, kolega sira hotu, na'i liurai suku iha ne'e, ha'u-nia dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu. Uluk nanain ha'u hakarak agradese ba Sua Exelénsia Señór Sekretáriu Estadu, ha'u-nia kolega, nia fatin-fatin iha Banku Sentrál, mas nia uluk iha ne'ebá, serve iha Banku Sentrál, hanesan membru Konsellu Administrasaun iha ita-nia Banku Sentrál. Entaun, Señór Sekretáriu Estadu hatene muito bem kona-ba oinsá dezenvolvimentu iha ita-nia sistema finanseiru. I ha'u simu konvite iha semana kotuk husu atu mai ko'alia ho ita-boot sira, dirijentes kooperativa sira hotu, kona-ba asuntu balun. Entaun, ha'u hanoin saida mak ha'u bele mai, matéria saida mak ha'u atu aprezenta ba ita-boot sira. Tanba ida-ne'e ne'e, semináriu ida-ne'e ne'e atu diskute sobre, hanesan, halo avaliasaun ida ba servisu kooperativa sira hotu. Entaun, ha'u tenta atu hatuur kontestu husi saida mak ha'u atu ko'alia durante 45 ka oras ida nia laran hanesan ne'e. Ha'u prefere atu la ko'alia dezafiu ka problema iha kooperativa tanba, frankamente, ne'e hanesan buat ida karik ha'u mai ko'alia iha ahli sira-nia oin. Tanba ne'e ha'u ladún iha autoridade atu ko'alia problema kooperativa ho ita-boot sira, tanba ita-boot sira entende kooperativa ne'e di'ak liu ha'u. Ha'u entende banku di'ak uitoan, ha'u entende problema ekonomia, mas problema kooperativa ninia hanesan guru boot mak iha ha'u-nia liman sorin. I ha'u konsidera nia hanesan ema ida ke hatene liu ha'u dook kona-ba asuntu kooperativa. Agora, ohin ha'u rona Señór Sekretáriu Estadu ko'alia pilár iha nasaun tolu, iha governu, setór privadu i kooperativa. Setór públiku, setór privadu i kooperativa. Ha'u atu hahú husi ida-ne'e de'it, em vez de ha'u ko'alia husi matéria ne'ebé mak ha'u prepara, ha'u hahú husi ida-ne'e de'it. Ita-boot sira karik hatene, país ida Timor-Leste, nasaun ida Timor-Leste ne'e ne'e, ninia dezenvolvimentu ne'e, ninia fokus ne'e iha setór públiku. Ita-nia ekonomia Timor-Leste ne'e, setór públiku mak domina iha dezenvolvimentu. I investimentu hotu-hotu ne'ebé mak halo iha ita-nia ekonomia, ida-ne'e ne'e, setór públiku mak lidera. Buat ida ke ita labele kontinua ho situasaun ida hanesan ne'e. Situasaun ida-ne'e la sustentável. Tanba to'o bainhira mak Estadu kontinua husik setór públiku ne'e sai hanesan motór atu dezenvolve ita-nia ekonomia. Ohin Señór Sekretáriu Estadu hatete dehan, ita iha fundu mina-rai 19 mil milhões, 19 miliar. Tuir projesaun ne'ebé mak governu aprezenta agora, diskute daudaun iha Parlamentu Nasionál, iha tinan 2034 ne'e, ita-nia osan ne'e hotu ona kuandu ita nivel de despeza ho ritmu ida hanesan agora daudaun ita iha, sein reseitas ka fontes, reseitas adisionais husi ita-nia setór petrolíferu, ita-nia osan ne'e atu hotu iha 2034. La'ós ida-ne'e mak ha'u atu fokus atu ko'alia lae, ha'u atu hakarak hatuur ninia kontestu para ita atu entende ita-nia problema iha Timor loloos ne'e mak hanesan ida ne'ebé ida. I oinsá mak setór kooperativa ne'e, nia bele eleva ninia papél atu kontribui iha dezenvolvimentu. Setór privadu. Setór privadu ne'e setór ida ke ninia nivel dependénsia ba setór públiku ne'e boot la halimar. I ida-ne'e ita bele observa iha tempu sira to'o agora, bainhira kuandu iha setór públiku ne'e kuandu nia hanesan flui uitoan, ida tebe liman tebe ain ne'e setór privadu tiha. Kuandu iha situasaun hanesan 2017, 2018, kuandu akontese 2020, kuandu akontese, ida yang paling sakit ne'e, ida setór privadu. Agora pergunta, ita hakarak kontinua Timor-Leste ne'e atu arranka, atu hakarak ba oin ne'e, ho modelu dezenvolvimentu ida hanesan ne'e ka lae? Ida-ne'e hanesan opsaun ida ba ema hotu-hotu, polítiku hotu-hotu, inklui ami iha Banku Sentrál. Opsaun hanesan saida mak ita atu hakarak hola. I ita-boot sira hotu ne'e, ita-boot sira ne'e dirijentes hotu kooperativa ninian. I ha'u agora atu ko'alia ida ita-boot sira-nia papél ne'e. I ha'u la tenta, hanesan ohin ha'u dehan, ha'u la tenta atu ko'alia ita-boot sira-nia problema. Mas ha'u prontu karik husi ida sesaun iha pergunta ruma iha, ha'u prontu atu ko'alia hanesan iha asuntu balu. Iha 2020, dadus tuir dadus estatístika ne'ebé mak Ministériu Finansas publika, ita-nia ekonomia ne'e monu 8,6% negativu. Ninia keda ka nia penurunan ida boot liu hotu dezde ita hetan ita-nia independénsia. Iha fatór lubuk boot ida. I fatór ida boot liu hotu mak fatór pandemia ida COVID-19. Limitasoens iha movimentasaun ema nian, sasán, ida-ne'e kauza disrupsaun maiór iha atividade ekonómika iha ita-nia país. La'ós ita de'it mak enfrenta, iha país balu nia ekonomia monu maka'as tebetebes. I Timor la'ós ida dehan monu natoon lae, ita-nia mós monu maka'as tebetebes, se ita-boot sira imajina, se 2006, 2007, bainhira ita Timor-Leste ita enfrenta krize ida, ita-nia ekonomia la monu hanesan ida monu iha 2020. I ida-ne'e tanba setór públiku enfrenta difikuldade ida, dezafiu ida. I ita-nia setór privadu ne'e la konsege atu bá taka tiha kuak ida ne'ebé mak setór públiku hanesan kauza hela husi setór públiku. Agora ita ko'alia setór kooperativa ne'e, ninia papél ne'e saida? Ha'u ko'alia frankamente ho ita-boot sira, setór kooperativa ne'e la mosu iha númeru dadus estatístika nasionál. Tanba eventu ida agora, semináriu ida agora ne'e, eventu ita-boot sira atu halo hanesan evaluasaun ida ba servisu kooperativu ka papél kooperativu nian. Entaun ida-ne'e sai hanesan eventu ida ita hotu atu diskute oinsá ita atu hakarak hatuur setór kooperativu ne'e iha tinan 5, tinan 10. Horibainhira ha'u iha konversa uitoan naruk ho señór Sekretáriu Estadu, konversa hanesan kolega, la'ós hanesan iha pozisaun. Ami rua ko'alia uitoan kona-ba oinsá mak halo roadmap, harii, hatuur roadmap ida ba setór kooperativu, ohin balu mensiona. Mas importante, ita tenke hatene, ita-nia tarjetu ba tinan 5 oin mai ne'e, ita hakarak haree setór kooperativu. Labele, ha'u ko'alia setór kooperativu, ha'u la'ós ko'alia dehan credit union ida-ne'e ka kooperativa ida-ne'ebá, lae. Ha'u refere ba hanesan setór ne'e tomak hotu, kooperativa ne'e tomak hotu. Ita atu hakarak haree papél ida setór kooperativa ne'e hanesan ida ne'ebé ida. Ita atu hakarak haree tinan 5 oin mai ne'e hanesan ne'ebé ida. Entaun, ha'u fokus ha'u-nia aprezentasaun agora, ko'alia uitoan de'it kona-ba oportunidade saida mak ita-boot sira, informasaun hanesan, karik ita-boot sira bele trata hanesan oportunidade. Ita-boot sira-ne'e maioria karik akompaña iha diskusaun iha Parlamentu Nasionál. Foin primeira vez, governu aprezenta iha livru Orsamentu Estadu, indika espesifikamente atu dezenvolve setór ekonómiku sira. I iha livru, iha dokumentu Orsamentu Jerál, OJE 2022, fokus programa governu nian mak atu dezenvolve setór privadu, atu dezenvolve área rurál, ekonomia área rurál, atu dezenvolve setór produtivu. Ida-ne'e, hanesan, ha'u hanesan ema ida iha instituisaun ida hanesan Banku Sentrál, haree ida-ne'e ne'e hanesan mudansa, alterasaun iha perspetiva atu dezenvolve ita-nia ekonomia iha futuru. Maski ita hotu hatene, ami iha Banku Sentrál, ami nota katak ida-ne'e hanesan foin mak hahú. Mas importante, hahú ne'e tenke halo loos kedas, halo loos kedas bainhira kuandu ita atu hakarak hahú. Kuandu ita hanesan hakarak asal jadi de'it, ita hahú asal jadi, ita nunka to'o iha ita-nia objetivu ida, ita nunka bele atinje objetivu ida. Tanba ne'e bainhira kuandu ita atu hakarak hahú, ita hahú ho kedas buat ida ne'ebé mak loos. Para ita to'o tiha tinan 5 oin mai, ita hateke mai, ita fali ba kotuk, ita hatene dehan ita-nia viajen, ita la'o iha buat ne'ebé mak loos. I ida-ne'e ne'e hatuur dalan, fó espasu ba ita para ita bele implementa inisiativa, programa oioin hanesan di'ak liután. I ita-boot sira karik hanesan nota iha diskusaun proposta OJE ba 2022, ko'alia kona-ba kapitalizasaun. Ko'alia kona-ba difikuldade asesu ba finansiamentu. Problema ida ezatamente, bainhira kuandu ita tuur hamutuk hotu iha ho ema sira husi emprezáriu sira, reprezentante sira husi setór mikro, pekena, média empreza sira, ita-nia problema prinsipál iha hotu mak ida-ne'e. Ita iha Timor ne'e. Ita hatete dehan negósiu sira labele dezenvolve ka, ou atu inisia hahú negósiu ida, ita difikuldade tanba ita iha difikuldade atu asesu ba finansiamentu, fontes de financiamento, ka ita atu asesu ba hanesan kréditu. Ha'u prontu sira karik iha diskusaun, ita bele ajuda hanesan entende sira, mas tanba ida-ne'e hanesan ha'u-nia primeira intervensaun, entaun ha'u prefere atu hanesan ko'alia ninia sumáriu de'it. Maibé problema tuir ha'u pesoalmente, ha'u-nia hanoin, problema ninia fundamentu ne'e ne'e la'ós problema finansiamentu. Ha'u la ko'alia iha setór kooperativa, ha'u ko'alia setór bankária. Ita-nia sistema perbankan. Ita-nia sistema perbankan iha 2019, Banku Sentrál halo peskiza ida ba ezekutivu senior iha banku komersiál sira. Determina dehan totál prokura iha ita-nia ekonomia, ida-ne'e ne'e 135 milhões de dólar. Ne'e dehan totál ema sira ne'ebé mak atu buka asesu ba kréditu ne'e 135 milhões de dólar. I esperiénsia iha períodu ida 2019 mai to'o iha 2021, la hatudu iha difikuldade. Ita-boot sira labele kahur ho ida kooperativa ninian. Haree hanesan iha parte hanesan sistema bankáriu. Entaun, se ita haree iha problema hanesan makro ida hanesan ne'e, entaun ita entende dehan masalah utama ne'e mak ida ne'ebé. Tanba ita-nia setór bankáriu, sira iha esesu likidez, ka ninia osan cash ne'e, nia boot liu. Agora daudaun ita iha nivel ida ita ko'alia 800 milhões de dólar. Se ita ko'alia kooperativa karik, dana husi membru anggota sira-ne'e ne'e, 1 M, fó de'it kréditu 200 juta. Osan ida disponibiliza atu fó kréditu ne'e iha 800. Mak ida la fó ne'e, banku sira seidauk fó ne'e. Agora, ita agora atu hakarak identifika, ita atu rezolve problema, ita tenke identifika. Ita atu rezolve problema husi ida ita hanoin dehan banku la fó kréditu, ou ita halo asesu fali kapasidade husi ida atu asesu ba kréditu. Para bainhira kuandu ita halo diagnóstika, ita hatene di'ak ninia moras loloos mak ida-ne'e. Ohin ha'u haree liu iha slide problema kréditu malparadu, non-performing loans, kréditu bermasalah. Ohin ha'u haree uitoan problema internal audit. Ida-ne'e ne'e la'ós problema ida be úniku ka, unik iha setór kooperativa, lae. Ne'e problema ne'e iha hotu-hotu. Banku sira, apalagi. Hanesan hotu. Entaun, ha'u hakarak hatete de'it dehan, se ita atu hakarak rezolve iha parte husi hanesan Sekretaria Estadu Kooperativa ninian, ita atu hakarak rezolve problema ne'e, ita haree husi parte ida supply, ka ida ne'ebé mak fornese fontes de financiamento, ou ita rezolve problema husi parte ida atu fornese, atu prokura, ida atu buka atu financiamento. Entaun, ida-ne'e ita presiza haree. Para bainhira kuandu ita halo diagnóstiku, ita hatene dehan, oke, problema loloos mak ida-ne'e. Ha'u hanoin, dala barak sei ko'alia iha fórum balu, dala ruma hasoru ho na'i deputadu sira, deputada sira. Hanesan dala ruma hanesan Banku Sentrál ami espresa ami-nia hanoin mós kona-ba oinsá mak modelu investimentu ida ita halo, por ezemplu. I se ita ko'alia dehan 5 milhões, 10 milhões atu dezenvolve setór kooperativa, hanesan ita ko'alia loloos para ita atu hakarak haree se iha planu ida di'ak, ne'e la'ós jumlah osan ida boot. Ohin señór Sekretáriu Estadu rasik ohin hatete dehan totál aset federasaun ninian ne'e, kooperativa hotu-hotu, kréditu ninian hamutuk hotu ne'e, 22 milhões de dólar. Ne'e la'ós jumlah ki'ikoan ida. Ne'e jumlah ida boot. I ha'u hanoin se ida-ne'e seidauk sufisiente, la'ós kestaun boot ida kuandu atu bridge, atu menjembatani ida-ne'e ne'e ho entidade sira seluk, ou própriu governu rasik, liuhusi ninia programa sira. Entaun, ida-ne'e hanesan mai ami iha Banku Sentrál ho haree, ho mudansa, alterasaun iha oinsá governu atu hakarak define ninia planu atu dezenvolve ita-nia setór produtivu sira, ita-nia setór privadu, dezenvolve ekonomia iha área rurál. Ha'u hanoin ita-boot sira bainhira diskute ida-ne'e ohin no aban, ita haree ida-ne'e ne'e hanesan oportunidade ida. Oinsá kooperativa ne'e hola papél iha prosesu ida-ne'e. I oportunidade ne'e, agora ohin ami hamriik iha ne'ebá ko'alia kona-ba COVID, ha'u horibainhira iha interview ida, entrevista talk show ida iha GMN TV, ha'u hatete ha'u dehan, ho COVID ida-ne'e, situasaun ida hanesan agora, mak ita sei kontinua nafatin sei toba, seidauk hadeer. La hatene tan saida mak atu kona ita, mak ita foin atu hadeer para ita sente dehan ita bele halo buat ruma. Se ita agora buat ida ho situasaun ida hanesan ne'e, ita sei kontinua nafatin hakmatek, toba, lia la kona, lakohi dezenvolve ita-nia ekonomia, liuliu iha ekonomia iha área rurál. Bainhira tan mak ita atu hakarak dezenvolve? Saida tan mak atu mai kona ita mak ita foin hanoin dehan ita tenke halo? Se agora ho situasaun ida hanesan ne'e, ita la haree ida-ne'e hanesan oportunidade boot ida para ita atu dezenvolve. Ita-boot sira labele haree ida-ne'e hanesan krítika ida, mas ida-ne'e ne'e, ita hotu iha ne'e, ita hotu iha Timor, inklui sé de'it, ita iha direitu ita atu ko'alia kona-ba oinsá ita atu hakarak haree Timor-Leste ne'e iha tinan 5, tinan 10 oin mai. Dezafiu ida Timor-Leste enfrenta, dezafiu ida boot la halimar. Ita-boot sira rona ha'u mak ko'alia. Ha'u hatene ita-nia osan ne'e hira iha ne'ebá, i bainhira mak nia atu hotu ida-ne'e. Tanba ne'e se ita la hahú prosesu ida, ita halo mudansa iha maneira ita dezenvolve ita-nia ekonomia, ita lakon tiha oportunidade di'ak ida. Ami dala ruma iha Konsellu Administrasaun Banku Sentrál nian, kuandu ami halo diskusaun, hanesan uitoan dala ruma ita sente ba hanesan ita hakfodak, saida mak akontese ho ita hotu iha Timor-Leste. Ne'e inklui própriu ami iha Banku Sentrál. Saida loos mak akontese ho ita? Iha tinan konta dehan 20 nia laran, 19 nia laran, Timor-Leste ne'e nunka sai husi lista ida okos ne'e. Em termos pobreza, em termos malnutrisaun, em termos ida be mean-mean ne'e, ita hotu de'it. Ita hanoin ida-ne'e la'ós problema, ida-ne'e problema. Ha'u la'ós dehan ida-ne'e dehan parlamentu, governu mak ninia, la'ós, ita hotu nia kulpa. Inklui hotu Banku Sentrál, ninia bagian ida ami-nian ne'e, ami simu kulpa hotu. Bagian ida ne'ebé mak área ida Banku Sentrál ninian. Entaun, situasaun ida-ne'e ne'e, ita tenke muda. I bainhira mak ita muda? Eventu hanesan agora ita-boot sira halo tuur hamutuk ne'e, oportunidade ita ko'alia, ita atu muda. Ohin, Señór Sekretáriu Estadu, ohin hatete daudaun, tenke muda. Agora, atu muda halo nu'usá mak ita tenke diskute. Forma ida ita atu hakarak halo mudansa ne'e, forma hanesan ida ne'ebé ida. Ha'u prefere atu la halo diskusaun kona-ba instituisaun individuál ida ninia problema. Tanba, kuandu se ita lakon ita-nia tempu barak ko'alia kona-ba instituisaun ida de'it ninia problema, ita lakon tiha fokus ita atu ko'alia ema barak ninia problema. Ou sistema ida tomak ninia problema. Entaun, ita tenke hatene eskolla. Ida-ne'e la'ós iha kontestu kooperativa sira-nian. Ne'e iha kontestu ha'u-nia sujestaun ba hanesan iha nivel hanesan Sekretaria Estadu ninia nivel. Entaun, agora, saida mak Banku Sentrál halo? Iha fulan Novembru, Banku Sentrál introdús polítika ida atu ezije banku sira tenke fó kréditu. Banku Sentrál define dehan to'o iha dezembru 2023, banku hotu-hotu sira tenke sira-nia nivel loans to deposit ratio ka, saida? Rásio kréditu sobre depózitu, LDR ne'e, nia tenke atinje 35%. Ne'e signifika dehan banku ida ne'ebé mak ninia LDR ka nia loans to deposit ratio ne'e agora daudaun 10%, nia tenke hasa'e ninia kréditu ne'e 20% tan to'o iha 2023, dezembru. I prosesu ne'e hahú komesa tinan oin. To'o iha juñu, Banku Sentrál define dehan banku ida minimál ninia kréditu ida loans to deposit ratio ne'e, nia tenke 12,5%. Ne'e signifika dehan banku sira fó liu tiha ona kréditu, liu tiha ona persentajen 12,5, la iha problema. Mas sira ne'ebé mak sira-nia rásio ida, saida, LDR ne'e, sei menus husi 10%, sira-nia osan, saida, montante depózitu sira-nia ne'ebé mak ema tau osan ne'ebá ne'e, bá tau hotu iha Banku Sentrál. Oke? Jadi, ida-ne'e hanesan forma ida atu obriga banku komersiál sira atu fó kréditu. Fila fali ba ohin ha'u-nia liafuan ohin hatete dehan ninia demand ne'e iha ne'ebé. Ema ida be presiza prokura, ema be presiza atu bá kréditu ne'e. Ema sira normalmente iha ekonomia ne'e, ha'u ko'alia uitoan hanesan kahur bá kahur mai, mas iha banku ita-boot sira haree sira-nia kliente ida bá tau osan, ninia shareholder, ninia depositor, ninia borrower ka ninia peminjam ne'e, ita hatene orang berbeda-beda. Iha kooperativa ne'e, credit union sira, ninia shareholder, ninia borrower, ho ida depozitante ka ida bá tau osan ne'e, mak sira-ne'e duni, mak ema sira hanesan duni. Entaun, ida-ne'e ita bele haree, oinsá ita atu rezolve problema kuandu ita hakarak rezolve problema ida, hanesan ohin ha'u dehan se problema ida iha banku, kuandu problema ne'e supply, ka ida husi parte fornesimentu de servisu ninian, rezolve problema ida-ne'ebá. Mas kuandu problema ne'e iha ninia prokura, ka husi ninia demand, ka permintaan, entaun rezolve iha husi ida-ne'ebá, ajuda rezolve. Foin lalais iha dia 29 Novembru, Banku Sentrál asina nota de entendimentu ida ho Sua Exelénsia Señór Sekretáriu Estadu. Kobre iha área balu, inklui formasaun. Tanba saida mak formasaun iha Setór mikro, pekena, média empreza ne'e importante. Ha'u hanoin ita-boot sira hatene nia resposta. Tanba saida formasaun iha kooperativa ne'e importante. Ita-boot sira nafatin hatene nia problema ne'e saida. Ohin salah satu ida ita-boot sira ohin tau iha ne'ebá problema kontabilidade. Koñesimentu ba problema hanesan kontabilidade. Ida-ne'e la'ós problema iha kooperativa de'it, lae. Ha'u dala ruma rona CEO Banku Komersiál sira-nian ne'e, sira komplain dehan própriu emprezáriu, empreza sira boot ne'e ne'e, sira-nia laporan be neraca rugi laba ne'e la iha. Se karik haruka atu halo ida mós, la hatene atu komesa husi ida-ne'ebé. Entaun, ida-ne'e ne'e ita haree hanesan problema ida. Problema sériu, la'ós problema de'it, lae. Problema sériu ida. I ha'u la hatene iha nivel kooperativa. Própriu iha nivel kooperativa mós hanesan. Membru sira-ne'e bele ka la fornese informasaun sira hanesan ne'e. Entaun, bainhira kuandu ita ko'alia, halo evaluasaun, ita atu hakarak rezolve problema, ita fokus iha problema sira hanesan agora ita haree. Tanba ne'e Banku Sentrál hakarak partisipa tanba Banku Sentrál ninia programa prinsipál ida mak lansa tiha ona, mak ida programa literasia finanseira, ne'e programa nasionál ida. Banku Sentrál iha 2015, 16, asegura, halo diskusaun ho Ministériu Edukasaun, i ida-ne'e tama tiha nia kurríkulu. I ida-ne'e hanesan programa estrakurrikulár iha eskola sira. Ne'e iha munisípiu hotu-hotu, ha'u hanoin iha Lautém mós karik iha, tanba ne'e hanesan programa nasionál ida. Ne'e programa literasia, edukasaun finanseira. I fokus agora daudaun ne'e fokus ba labarik sira. Ne'e bukan berarti dehan ita sira hanesan tinan agora ne'e, ne'e harapan la iha tiha ona, la'ós. Maksudnya, hanesan ita sira ne'e, ne'e hanesan harapan kontinua iha nafatin. Esperansa iha nafatin, mas ami iha Banku Sentrál, ami hanoin dehan jerasaun ida ita-nian, ne'e hanesan uitoan hanesan di luar tiha fali ha'u-nia saida, mas jerasaun ida ita-nian ne'e hanesan jerasaun ida be, hanesan atu silu loos ne'e susar tiha ona. Problema lia, problema umane feto saan, lae, maun hamnasa fali tan. Ne'e, ne'e amigu ida tuur ne'e. Mas ne'e hanesan kontaminadu liu. Jerasaun ida hanesan ita-nian. Entaun, Banku Sentrál hakarak tenta influensia através husi ita-nia oan sira, labarik sira. Entaun, programa edukasaun, programa formasaun, ne'e importante tebes, ha'u hatene, señór Sekretáriu Estadu tau énfaze ne'ebé mak boot liu iha programa ida-ne'e. I insiste. I ha'u hanoin ida-ne'e dalan ida loos mak tenke hanesan ne'e. Se ita ko'alia ho ema hotu, ema dehan iha difikuldade atu prepara laporan keuangan ida. Depois ita halo fali, ita insiste dehan tenke ser halo para osan ne'e tenke iha para ema fó kréditu. Ne'e hanesan buat ida karik, hanesan ita-nia cara berpikir ne'e, nia hanesan la loos. Jadi, tanba iha banku ka, iha CU sira, credit union sira, atu fó kréditu ne'e kan management iha kooperativa ne'e, nia tenke halo hanesan avaliasaun, assess ba negósiu ida-ne'e. Iha banku mós 5C, ita-boot sira mós 5C. Ha'u hanoin ita-boot sira iha tujuh ida karik faktor ida. Jadi, hanesan de'it. Jadi, la'ós haree de'it ba problema kapasidade atu selu, haree ba kolaterál, haree ba karakter, haree ba kestaun sira-ne'e. Problema karakter, problema ida, ita bele introdús liuhusi programa formasaun, sira. Mas kapasidade, ida-ne'e ita tenke demonstrate, ka ita tenke demonstra dehan ita iha kapasidade atu selu fali. Mezmu ke ita mós iha kooperativa ne'e, mezmu ke ita iha osan tau iha koperasi ne'ebá, mas kuandu ita atu foti kréditu ne'e, pengurus sira tenke bá halo avaliasaun dehan ita iha duni kapasidade atu selu fali ka lae. Ha'u ko'alia hanesan entendimentu hanesan banku nian uitoan fali. Karik ida-ne'e ladún relevante ita-boot sira-nian. Se karik ida-ne'e mak hanesan ladún relevante ita-boot sira-nian karik, entaun ha'u hatene. Tanba saida mak NPL ne'e boot. Hanesan ezemplu de'it. Se ita-boot sira la halo buat ida, assessment ida kona-ba, halo evaluasaun kona-ba pedidu kréditu ida, kona-ba nia kapasidade atu selu fila fali kréditu. Entaun, ida, ita lalika hakfodak kuandu kliente ka membru ida, nia iha difikuldade atu selu fali. Agora, oinsá mak atu demonstra dehan ita iha kapasidade atu selu fali? Ita tenke hatene oinsá mak ita halo rejistu ita-nia atividade negósiu. Ita dala barak ne'e la'ós de'it ita sira, ita ko'alia be empreza sira mikro ka, informál ka, ida pekena empreza lae, ita ko'alia ida boot mós hanesan. Osan ida privadu ne'e gosta campur ho osan ida negósiu nian. Ami-nia primu ida uluk ko'alia kuandu saida, hanesan lia ruma kuandu husu be, dehan atu tau hamutuk ne'e, nia dehan amá foti ida be, saida iha pasta kinur iha be, armáriu gaveta okos ne'e. Apá, ida-ne'e kuandu ita halo negósiu ida mak ita bá rai fali be, saida pasta kinur, karteira mean. Ida-ne'e, ne'e uluk iha ita-nia bizavó beala sira mak halo buat hanesan ne'e. Ita sira hanesan moris agora ne'e, kuandu halo negósiu, la halo sasán hanesan ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e hanesan ezemplu de'it. Kada MSME ka, empreza mikro ka, pekena, médiu, kapasidade iha kontabilidade ne'e importante loos. Prepara relatóriu simples, relatóriu finanseiru simples ida-ne'e importante liu. Kuandu bainhira ita bá ko'alia ho banku ka, ko'alia ho pengurus koperasi ida, ita hatete dehan ita atu hakarak foti kréditu 100 dolar. Kuandu nia hatene ita-nia situasaun, fasil nia atu halo aprovasaun ba kréditu. Mas kuandu nia la hatene ita, pois nia husu ita mak atu hatete ba nia kona-ba ita-nia situasaun, maksudnya ita hatete ba nia ne'e através husi relatóriu, hanesan informasaun finanseira ita fó ba. Ida-ne'e mak halo dehan nia atu fó kréditu ka nia la fó, nia atu deside fó ka la fó. Entaun, ha'u hanoin, kestaun ida-ne'e ne'e, iha parte hanesan Sekretaria Estadu, ha'u hanoin ida-ne'e kestaun ida se ita atu hakarak haree credit union sira dezenvolve hanesan di'ak liután iha futuru, hanesan formasaun espesífiku hanesan ne'e importante. Por ezemplu, modelu hanesan oinsá atu prepara, saida, permohonan kréditu ida, ho ninia detail, saida, informasaun finanseira ka laporan keuangan ne'e, ba atividade ekonómika iha agrikultura. Ninia template ida. Só ita hahú ho baze ida hanesan ne'e, mak bainhira membru sira kuandu sira entende, pertama kali mungkin sala, la loos. Kedua kali, nia aprende husi nia kesalahan. Jadi, dala tolu, dala haat ida, membru sira maioria kuandu entende didi'ak, i rezolve problema. Ha'u hanoin ohin, señór Sekretáriu Estadu ohin tau énfaze kona-ba, saida, papél kooperativa iha área rurál. Ha'u hakarak halo komentáriu uitoan. Setór kooperativa ne'e setór ida ke úniku tebetebes. La'ós ko'alia kontestu iha ita-boot sira-nia perspetiva, mas husi ha'u-nia perspetiva. Nia úniku tanba saida? Ninia ezisténsia ne'e ne'e iha área ida, lokál ida. Se ohin señór Sekretáriu Estadu hatete dehan, osan ne'e nia putar de'it iha ne'e. Ezatamente. Kooperativa iha área hanesan suku iha Soru iha, suku Soru. Ha'u atu dehan fali moru tanba maluk balu hela moru. Suku Soru. Iha suku Soru. Se harii kooperativa, CU ida iha ne'e, kooperativa produtivu ida iha ne'e, ninia membru mak ida-ne'e de'it, mak iha ne'e. Benefisiáriu sira iha ne'e. Jadi, nia nivel dezenvolvimentu kooperativa ninian ne'e depende ba ninia membru sira. Kooperativu modelu ida hanesan ne'e ne'e, nia la goza priviléjiu ida, hanesan priviléjiu ida ne'ebé mak banku sira goza, priviléjiu ida hanesan ODTI sira ka moris rasik tuba rai metin sira goza. Entaun, se ita haree husi perspetiva hanesan policy maker ka ema sira hola desizaun, entaun ita haree ida-ne'e ne'e problema ida. Tanba ne'e ita nunka pernah sente buat ida estrañu ka aneh ida. Kuandu ita hatene dehan, hanesan ohin señór administradór ohin hatete, dehan rona ba dehan ida, oh, nia la iha tiha ona, ida, oh, taka tiha ona. Tanba dezafiu ida hanesan ne'e duni. Jadi, koperasi ne'e, nia berkembang ne'e, kuandu nia member ne'e berkembang. Agora, hanesan mak nia member berkembang, ida-ne'e kan hanesan ita nunka pernah sai husi lingkaran setan ida. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e hanesan matéria ida, ha'u husik hela tanba se hanesan ha'u ko'alia hotu tiha orsida hanesan bahan para ita atu pergunta ne'e la iha tiha. Ne'ebé di'ak liu hanesan halo penasaran setengah-setengah para orsida hanesan pergunta karik hanesan iha. La hanesan. Iha parte seluk ida ha'u hakarak ko'alia mak implementasaun programa garantia de kréditu. Karik orsida iha tempu, ha'u mai ho ha'u-nia tékniku ida-ne'e bele halo aprezentasaun ida kona-ba ko'alia uitoan kona-ba oinsá lala'ok sistema garantia de kréditu. Iha 2017, governu introdús sistema ida, programa ida, ne'e bolu dehan programa moratóriu de kréditu. Programa ida-ne'e, bazikamente, nia atu tulun empreza sira mikro, pekena, ho médiu atu asesu ba finansiamentu, kréditu. Fasilita sira atu asesu ba kréditu. I iha dekretu-lei ida-ne'e, governu nia tau énfaze espesifikamente ba dezenvolvimentu entrepreneurship ne'e iha área rurál. Iha dekretu-lei ida ne'ebé mak aprova iha 2017. I dekretu-lei ida-ne'e nia altera tiha iha 2019, 2020, governu altera tiha dekretu-lei ida-ne'e atu inklui tan setór mikro, atu permite setór sira hanesan informál, atu hanesan fasilita para atu bele asesu kréditu ida-ne'e. Oinsá kréditu ida-ne'e, programa ida-ne'e nia funsiona. Programa garantia ne'e, se, por ezemplu, ha'u atu hakarak bá asesu kréditu iha banku A, hanesan BNCTL, por ezemplu. I BNCTL haree dehan ha'u la iha jaminan, kolaterál ha'u la iha, rai mós la iha, saida la iha. La iha problema. I kuandu BNCTL nia bá iha ne'ebá, nia haree dehan, oke, usaha ne'e di'ak, por ezemplu, atu mai halo loke penginapan ida iha sorin ne'e, tanba sentru turizmu iha kraik. Loke penginapan ida ne'e. BNCTL kuandu nia haree dehan ida-ne'e ne'e, prospek ne'e di'ak, viavel, entaun nia bele, mas nia haree dehan ida-ne'e ne'e risku boot. Dala ruma ema mai estrada la di'ak, udan ou saida, entaun ninia risku ne'e ne'e, ninia cash inflow ka osan cash tama ne'e, iha difikuldade. Entaun nia, mezmu ke nia haree saida, risku iha negósiu ida atu loke penginapan iha ne'e ne'e boot, mas nia dehan la iha problema. BNCTL husu mai sistema garantia ne'e, husu para atu Estadu jamin kréditu ida fó ba negósiu ida atu halo iha ne'e, por ezemplu. I iha alterasaun ne'ebé mak dekretu-lei ne'ebé mak governu halo ne'e, Estadu ne'e bele kobre risku ne'e to'o 100%. Iha atividade negósiu espesífiku ruma ne'ebé mak Banku Sentrál define. Agora daudaun ninia risku ne'e ne'e, ninia kobertura ne'e 75%. I programa ida-ne'e ne'e kobre ba de'it, ninia implementadór, instituisaun implementadór ne'e mak banku mesak de'it. La inklui ODTI sira, la inklui ba kooperativa sira. I ha'u hanoin ida-ne'e kestaun ida aban-bainrua ita presiza haree, redefine fali. Mas kestaun sira ohin balu, ohin hanesan ha'u toka uitoan, iha própriu koperasi, iha kooperativa ka, iha nivel federasaun rasik, presiza adresa uluk problema sira hanesan ne'e. Tanba ida-ne'e ne'e hanesan kestaun sira ohin balu, ohin ha'u temi ne'e kestaun sira hanesan importante loos. I banku sira, ha'u bele hatete tanba implementasaun programa ida-ne'e ne'e hanesan uitoan la susesu. Mezmu ke BNCTL mak agora daudaun hanesan banku ida implementa programa ida-ne'e, sira mós la iha kliente ida atu husu kobertura iha programa garantia. Entaun, ida-ne'e ne'e hanesan Banku Sentrál, hanesan banku sira hotu complain dehan atu fó kréditu, mas risiko boot. Mas iha fatin seluk, governu halo tiha programa ida garantia, atu garante tiha kréditu sira be dehan, sira dehan be risiko, mós nia kontinua nafatin lakohi. Entaun, ninia hun loloos ne'e saida? Tanba ne'e mak ohin liga fali ho ba polítika ida ohin ha'u esplika antes, Banku Sentrál impoin banku sira tenke iha sira-nia karteira kréditu ne'e minimal tenke 35%. Sira tenke fó kréditu husi sira-nia totál depózitu. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e hanesan informasaun uitoan ninia orsida karik saida tempu iha, tékniku husi Banku Sentrál bele esplika kona-ba ida-ne'e. Ikus liu ha'u atu hakarak ko'alia uitoan kona-ba dezenvolvimentu sistema pagamentu nasionál. Ne'e iha relasaun ho programa dijitalizasaun. Tuir ami-nia observasaun ne'e, setór ida kooperativa, setór ida ne'ebé mak, ha'u-nia maksud kooperativa, credit union sira. Ida ne'ebé mak nia hanesan falta liu iha área ida teknolojia. Em termos dijitaliza sira-nia servisu finanseira. Mas ida-ne'e ita komprende tanba saida mak hanesan ne'e. Tanba kooperativa ne'e, por ezemplu, kuandu akhir tahun nia sisa hasil usaha. Agora ha'u komesa aprende tanba ransu ema kooperativa na'in, hanesan komesa hatene. Kuandu iha sisa hasil usaha, kuandu 100, 100 ne'e fahe ba hotu-hotu. Hanesan contoh de'it. Hanesan fahe ba membru hotu-hotu. Agora, komandante ne'e hamnasa tanba prezidente kooperativa hotu, be hanesan kala hamnasa, kala pás loos. Mas, se ita-boot sira haree iha, por ezemplu, hanesan instituisaun seluk, hanesan banku ka, hanesan moris rasik sira, contoh hanesan ne'e. Se banku sira. Kuandu akhir tahun sira-nia laba ka, sira-nia sisa hasil usaha ne'e, kuandu 100, sira fahe ba sira-nia dividen ba sira-nia pemegang saham ne'e, por ezemplu, 20. 80 ne'e ne'e, sira alokasikan hodi investe iha teknolojia. Priviléjiu ida ke kooperativa sira la iha. Dala ida tan. Entaun, ida-ne'e ne'e hanesan kestaun polítika ida oinsá ita atu hakarak rezolve problema ne'e, oinsá ita atu rezolve. Biaya ida-ne'e ne'e, ema ida mak ambil alih tiha biaya ka, biaya ida-ne'e, oke. Koperasi sira tanggung renteng, ita introdús sistema ida, atu moderniza tiha oinsá credit union sira funsiona ka, hala'o ninia operasaun. Entaun, ida-ne'e hanesan kestaun ida tanba mundu hanesan agora, mundu ida dijitalizadu. Ema hotu selu ema nia kréditu husi de'it telemóvel, ita sei la'o iha ne'e, bá to'o tiha fali iha, saida? Lautém ne'ebá, ita, hanesan sentru ne'ebá, bá tiha, la'ós Lautém, Lautém dook liu. Hanesan bá iha be, saida? Lospalos, para hodi bá selu kréditu iha ne'ebá. Ema dehan, aduh, Bapak dong, ini sudah tidak zaman. Loos ka hanesan, ema ko'alia hanesan lima kan. Ne'e hanesan, tenke ser selu, saida. Se banku ida nia atu bá selu ninia, saida ida nia bele halo tranzasaun mais efisiente, tanba saida, ha'u la'ós hatete dehan, saida, credit union sira tenke implementa hanesan ne'e. Mas ita-nia sistema pagamentu nasionál ne'e, ita dezenvolve to'o iha nivel ida ne'ebé mak permite ita-boot sira bele halo ida-ne'e. Agora daudaun, iha hahú 2015, Banku Sentrál impoin, obriga banku sira atu connect ho sistema ida P24. Ita-boot sira bá iha BNCTL iha Lospalos, ATM iha ne'ebá ne'e la iha logo ida P24 ida mean hanesan fitun ne'e ne'e, iha ne'ebá la iha. Mas ita-boot sira bá iha BNU nia ATM, karik iha ne'e iha, boot sira haree logo mean ida fitun mak P24, ida-ne'e ne'e rede nasionál ida Banku Sentrál mak na'in. Jadi, ita-boot sira kaer iha kartaun ATM mak hetan iha logo ida mean P24 ne'e iha ne'ebá, ita-boot sira bá iha mesin ida ne'ebé de'it mak P24, ita-boot sira bá halo pagamentu. Ha'u ne'e ha'u la tenta atu esplika detalle husi ne'e, mas ha'u atu hakarak esplika ninia benefísiu ba instituisaun sira hanesan credit union. Aleinde ida-ne'e, Banku Sentrál mós impoin, ezije atu empreza fintech sira tenke konekta ho P24. Fintech ne'e ne'e, se ita-boot sira haree Telemor sira iha sempre taka iha agência nia fatin ne'e ne'e Mosan. Jadi, Mosan ne'e ne'e hanesan hotu ó bá rai osan iha ne'ebá. Depois kuandu atu hakarak foti, bele bá foti iha sira-nia agen ida ne'ebé de'it. Aleinde Telemor ninia, Telemor Fintech ninian, iha mós Telkomcel ninian ida bolu dehan T-Pay. Ita-boot sira biasa kuandu nonton YouTube, lakleur, lakleur, iklan ida mai ganggu ita ho be saida ne'e. Ita atu halo mate la di'ak. Jadi iklan ida T-Pay. Jadi T-Pay mós hanesan hotu. Ita bá tau osan iha ne'ebá, depois ita atu halo saida. Ha'u la'ós hatete dehan ita atu saida, kooperativa sira atu tau fali osan iha ne'ebá, lae. Halo dezeñu programa ida Banku Sentrál bele tulun para oinsá atu aproveita plataforma sira eziste hanesan ne'e. I masalah utama ha'u hanoin, karik ida-ne'e la'ós, nia kazu la'ós hanesan ne'e, ha'u husu deskulpa tanba ha'u-nia koñesimentu la iha. Mas ha'u hanoin masalah utama iha instituisaun sira kréditu ne'e masalah pencatatan, masalah register. Jadi, karik ida-ne'e ne'e hanesan saida, horibainhira Señór Sekretáriu Estadu, hanesan esplika uitoan, iha sistema ida ne'ebé mak iha nivel federasaun ninian, eziste plataforma eletrónika ida atu fasilita hanesan accounting system ida. Pelumenus hahú ho ida-ne'e. I ha'u hanoin Sekretaria Estadu Kooperativa ninia papél importante hanesan atu ajuda CEO sira, sira área sira hanesan iha tiap, por ezemplu, suku Souro. Tanba membru sira iha direitu atu hatene situasaun koperasi ne'e rasik, CEO ne'e rasik. Ne'e, sira iha direitu atu hatene. I ita-boot sira hatene papél Banku Sentrál nian ne'e. Bainhira kuandu Banku Sentrál atu regula instituisaun ne'e, nia la'ós proteje ida parte ida be bá foti osan ne'e lae. Nia proteje ida parte ida be bá rai osan. Entaun, ha'u seidauk ko'alia to'o iha parte ida supervizaun, ohin señór Elizari ko'alia dehan banku, mas ha'u hanoin ida-ne'e hanesan informasaun jerál ida. Ha'u hanoin ha'u to'o iha ne'e de'it, depois orsida ha'u haree oras mós, oras ida tiha ona, karik iha pergunta ruma, orsida halo favór. Ita basa liman ba nia Governadór Banku Sentrál. Molok aprezenta rua. Ita-nia señora Isabel sei aprezenta dezafiu credit union. I ho Atanásio, kona-ba kréditu. Ita loke uluk lai sesaun perguntas ba ema na'in-lima primeiru sesaun, bele foti liman, sé mak hakarak husu. Ida, rua, tolu, haat, lima. Oke. Na'in-lima. Hahú husi komandante polísia. Obrigadu ba tempu. Dala uluk ha'u-nia respeitu ba Exelentísimu Sekretáriu Kooperativa, Exelentísimu Governadór Banku Sentrál Timor-Leste nian. Ha'u iha perguntas rua relasiona ho esplikasaun ne'ebé ohin Sua Exelénsia sira presta mai. Perguntas primeiru ha'u halai liu ba Sua Exelénsia Governadór Sentrál Timor-Leste ninian. Ha'u-nia perguntas bele ba Sua Exelénsia resposta no mós ba sekretáriu. Ha'u preokupa. Depois de ha'u rona esplikasaun, bainhira istória kona-ba kooperativa Timor-Leste, ohin Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu hahú kedas husi ita-nia prezidente primeiru, Señór Nicolau Lobato, bainhira kooperativa iha Likisá, Bazartete, mai to'o komisáriu polítiku Señór Vicente Reis, harii kooperativa iha Bokioli. Depois la kontinuasaun la'o, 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 Indonézia nia tempu, Timor ukun an mai to'o ohin loron. Tanba saida maka perguntas? Tanba saida maka dadus labele rejistu iha estatístika nasionál até momentu data? Ne'e ha'u-nia perguntas, bele fó took observasaun ruma para ami nu'udar dirijentes kooperativa bele komprende mós uitoan. Porke ne'e sai motivasaun ida. Pergunta segundu. Nu'udar sidadaun, Banku Sentrál mós iha, depois iha tan banku barbarak, no mós iha Kooperativa Uniaun Kréditu. Mas nu'udar sidadaun, bele mós nu'udar pesoál, ha'u laran triste bainhira rona esplikasaun husi Governadór Sentrál Banku ninian. Tanba saida mak ha'u laran triste? Ohin iha esplikasaun ida dehan katak setór privadu dependente liu ba setór públiku. Perguntas. Buat ne'ebé ha'u sente, dala barak banku, kuandu ba kréditu, funan ne'ebé ke difisil tebetebes atu ema ida kréditu ne'e dezenvolve de'it mós susar ona. Funan aas liu kuaze banku hotu-hotu iha territóriu tomak. Husi Banku Sentrál, BNCTL, BNU, no mós Mandiri. BRI. Karik BRI iha ona. Funan aas liu. Banku fó funan ne'ebé aas liu. Labele dezenvolve setór privadu, no mós parte ki'ikoan sira ne'ebé hakarak dezenvolve an. Ne'e ba pesoál ha'u-nian ne'ebé ha'u haree. Ha'u haree liuhusi, dala ruma ita bele lori osan uitoan ba rai banku, liuliu banku BNCTL. Osan ne'e ne'e, depois de ita la bá investe tan ne'e ne'ebá, la'ós nia aumenta, maibé menus beibeik, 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 beibeik. Ne'e pesoál ha'u. Tanba ida-ne'e mak ha'u fó mós agradese ba Kooperativa União de Crédito. Pesoál ha'u, ha'u laran metin liu ba Kooperativa União de Crédito, mezmu nia iha lokál ne'ebé ninia dezenvolvimentu akunta mós la'o ladún di'ak. I ninia dijitalizasaun mós la'o ladún di'ak. Ha'u fó ezemplu ki'ikoan ida, ha'u iha Lautém, ha'u mós sai dirijente kooperativa ida. Ha'u fó ha'u-nia apresia ba Lautém rasik, kooperativa Moris Foun. Karik kooperativa iha ne'e, dirijénsia mós iha ne'e. Pesoál ha'u envolve di'ak liu ba kooperativa, nia ajuda duké banku. Ezemplu ida, ba ha'u referénsia ida. Bainhira ha'u lori osan uitoan kuandu ba rai iha banku BNCTL, komu ha'u-nia posibilidade atu bele aumenta osan iha ne'ebá la iha, depois osan ne'e ko'a beibeik, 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 beibeik. Banku labele ajuda ha'u. Ha'u laran triste. Entaun ha'u tenke foti fila fali osan ba sai membru iha Kooperativa União Crédito ida. Moris Foun, iha Fuiloro. Bele ninia akuntan la'o ladún di'ak, maibé nia dezenvolvimentu la'o di'ak. Ha'u bele hetan uma ida, ha'u bele hetan netik motór ida, ha'u bele hetan netik mós kareta ida. Ha'u apresia ba kooperativa. Ne'e sai sasukat ida ba kooperativa. Mezmu nia iha lokál, maibé ninia benefísiu di'ak. Ha'u sente, ba pesoál ha'u sente. La'ós ha'u de'it, kuaze seluk sente. Entaun ikus liu, nu'udar autoridade ne'ebé aas liu, besik liu ba órgaun soberanu sira, halo oinsá para bele dezenvolvimentu kooperativa ne'e bele la'o di'ak liu. Labele halo lei barak liu. I labele ko'alia barak liu. Halo lei ida ne'ebé ke natoon, obriga ema servisu barak liu atu bele la'o di'ak. Haree liu ba kraik, ba lokál. Labele haree demais iha nasionál. Tanba iha indikadór ne'ebé ha'u sente. Obrigadu. Di'ak, ita basa liman ba ita-nia komandante polísia. Tuirmai iha, di'ak, señór. Obrigadu. Antes ha'u kumprimentu ba entidades prinsipais. Ohin ha'u rona, dehan daqui a 10 anos, ne'e ita-nia rekursu minerais ne'e hotu. Ita atu troka fila fali ida-ne'e, dezenvolvimentu agríkola mak ita tenke ser hasa'e. Hanesan ne'e, agora hanesan rai be identidade, rai be iha Timor ne'e, rai ida-ne'e kultura nian. Ema atu servisu la hanesan terrenu adormesidu. Agora, oinsá para ita servisu ba ida-ne'e para terrenu produtivu. Se kooperativa, ita tenke ser kaer husi ne'e. Se ema atu bá kaer, kuda buat ruma ne'ebá ne'e ema nian. Ida-ne'e, ne'e ema nian hotu. Ema atu book an la di'ak. Se ita Timor rasik la'ós rai-na'in, hanesan kultura maka hanesan domina tiha. Ema sei servisu labele. Ne'e oinsá para entidade interligadu sira-ne'e bele tuur hamutuk para rezolve problema rai ne'e. Se lae ita atu ko'alia-ko'alia mas atu la'o la di'ak. Ema hakarak servisu mas ne'e ema nian. Entaun ema lakohi. Balun dehan natar barak. Agora ita ema barak husik tiha ona. Entaun ekonomia la'o oinsá para di'ak. Ne'e duni ha'u hanesan fó sujestaun de'it ba entidades interligadus para rezolve problema rai ne'e. Senão aban-bainrua ita la'o, ita bele ko'alia, ko'alia didi'ak, mas buat ne'e la la'o. Ne'e duni ita tenke ser husi ida-ne'e mak sa'e. Ezemplu, iha udan kuandu mai buat hotu ita bele book an. Se hanesan ne'e ita gasta osan. Apoiu banku ba ne'ebá gasta, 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 la bá oin. Ezemplu, aban-bainrua ema dehan fó fila. Labele, la iha kapasidade, buat kooperativa ne'e monu nafatin, monu nafatin. Nia ne'e iha ninia elementu nia liman. Atu fó la fó, nia dehan ha'u simu duni. Mas agora ha'u fó fila susar. Ne'e duni ha'u husu de'it, entidade interligadus, oinsá para rezolve problema rai para ema hotu-hotu bele servisu. Porque terrenu adormesidu barak. Ita Timor laran barak, maibé ita kiak. Ha'u ida-ne'e mak ha'u hato'o, obrigadu barak. Tuirmai iha ida-ne'e. Iha ne'e, iha ne'e, iha ne'e. Di'ak, obrigadu. Naran hosi kooperativa ne'ebé? Firmino dos Santos, husi kooperativa Budahan nian. Ba sujestaun, perguntas balu ne'ebé ha'u eskrita iha ne'e, la haluha mós i mós governadór ba ne'ebé ho biban ida-ne'e bele hamutuk ho ami. Ha'u primeiru ba komentáriu de'it katak Timor-Leste povu ne'ebé fiar-na'in, povu ne'e moris ne'ebé hamutuk ho grupu oioin. Ne'ebé ida-ne'e hanesan sasukat ida ba ita tanba feto sá mane mós grupu. Ne'ebé dasar kedan ba ita, ita bele dezenvolve grupu ruma. I primeiru ha'u-nia sujestaun ba Exelénsia katak barak ne'ebé liu ba ita haree hanesan moris hanesan tempu udan de'it, ai-horis oioin mak barak. Mas primeiru atu dehan katak dezenvolvimentu institusionál ne'e maka importante, atu abersa ema hotu-hotu iha funsaun ne'ebé di'ak, hatene katak saida mak kooperativa, atu introdús ba ami sira ne'ebé mak iha espíritu kooperativismu. Ami-nia hamorok ne'e maka ida halai liu ba formasaun beibeik, ida-ne'e mak bele eduka ami. Iha ekipamentus balu moderniza ba sistema relatóriu atu hakmaan iha kontabilidade. Ida-ne'e mak halo dala ruma kooperativa barak la'o beibeik sira na'in difisil atu pasu ba oin. I ha'u-nia perguntas polísia foti tiha mai kooperativa ne'e ne'e bit-like sira-nian. Tanba ne'e maka atu asesu ba ba membru. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, i ba pergunta, osan tomak ne'ebé ha'u hato'o bele simu, i obrigadu barak. Di'ak, tuirmai ba ida kotuk. Di'ak, obrigadu barak ba oportunidade ne'ebé maka fó mai ami. I ha'u-nia naran Zevaldo Carvalho Soares, husi kooperativa CUIHC Vemasse ninian. Antes ida-ne'e, atan ha'u husu deskulpa, tanba ha'u mai tarde, atravesa hela ho kondisaun udan, horisehik kedas la konsege, no ohin obriga an tenke mai duni, maski to'o iha ne'e bokon hotu. I ami primeiru elojia tebes ho situasaun, ho naran sá, ho inisiativa husi Sekretáriu Estadu mai halo atividade mezmu dook, maibé ida-ne'e konsege halo di'ak. I tanba ho espíritu kooperativizmu, ami maski dook, ami konsege hakarak duni para mai rona liafuan ruma ne'ebé maka hatuur husi Sua Exelénsia rasik. Ba ami sente onradu tebes hetan konvite atu mai partisipa atividade ida-ne'e. Husi esplikasaun ne'ebé maka Sua Exelénsia na'in-rua ninian, katak kooperativa ne'e presiza dezenvolve di'ak. Ami la iha problema boot. Problema maka fatin ne'e, fatin ne'e la'ós kestaun dehan katak ami hakarak para atu ezije nafatin, maibé se bele fatin ne'ebé maka uluk hatemi hanaran dehan katak koperasi unit desa. Ne'e kuaze suku hotu-hotu ne'e iha KUD. Tanba saida, labele kooperativa ne'ebé maka moris ona ne'e utiliza de'it fatin. La'ós obriga kooperativa maka tenke bá hasoru autoridade ka bá hasoru diresaun refere ka ministériu refere, maibé interligadu, servisu interligadu entre Sekretáriu Estadu Kooperativa nian no Sekretáriu Estadu Terras Propriedade nian. Atu nune'e hato'o diretamente katak kooperativa iha fatin bele utiliza fatin ida-ne'ebá. Se lae orsida kooperativa maka tenke imi urus ida-ne'ebá, tenke imi urus ida-ne'ebá. Ami urus de'it ami-nia osan uitoan de'it, ami-nia olho-fatin moras ona, sá tan urus tan fatin governu ninian. Primeiru. Segundu, fali ko'alia kona-ba sistema dijitalizasaun. Ne'e ami komprende, maibé utilizasaun ba sistema ida-ne'e difisil tebes ba ami. Formasaun ida atu komprende saida mak sistema transaksi ninian, ami difisil tiha ona, sá tan atu komprende kona-ba sistema dijitalizasaun. Maibé ida-ne'e ajuda tebetebes kooperativa ne'ebé maka iha área rurál. Tanba atu lori de'it dala ruma husi Sekretáriu Estadu diresaun ninian, ezije tenke kooperativa ida tenke hatama ninia relatóriu. Ami prontu. Ami prontu husi laporan ida biasa hakerek ho liman de'it ne'e ami prontu, mas ko'alia kona-ba dijitalizasaun, komprende de'it mós labele ona, sá tan atu utiliza. Terseiru ninian, kona-ba produtividade. Com certeza, kooperativa ne'e moris tanba produtividade, kriatividade husi membrus. Tanba kréditu uniaun ninia sasaran ba membrus. Membrus com certeza nia loron-loron hanoin hela katak oinsá nia bele hetan osan ruma atu investe ba kooperativa ne'e, ho ninia objetivu atu ba ninia na'in rasik, wainhira nia presiza. Maibé, wainhira kuandu rai tiha osan, por ezemplu, hanesan atu kréditu. Kréditu ne'e nia só bele kritériu, mas kritériu, i kréditu mak natoon de'it ne'e, labele fó liu tanba ninia rendimentu ne'ebé mak nia iha ne'e limitadu tebes. Ami halai liu ba produtividade ne'e tanba Vemasse ne'e produsaun hare. Aleinde hare, iha mós ikan besik tasi ninian. Ekipamentus ne'ebé mak ami iha ne'e natoon tebetebes, dala ruma ami kuandu hetan, ninia atu bá fa'an fali fali ne'e, ho ninia folin ne'ebé mak natoon de'it. Governu tau kritériu dehan katak kada kilu ne'e tenke 40 sen. Sira dehan sistema ne'ebé mak ita fa'an iha ne'e di'ak ona. Tanba ita kompara ho nasaun seluk ne'e 40 sen ne'e di'ak liu. Ha'u dehan tuur tiha fulan karik tiha fitun. Tanba Iha nasaun boot ne'e, deskulpa, iha nasaun boot ne'e, ema halo servisu ne'e ho mekanizasaun. Tanba ne'e maka nia dehan katak 40 sen ne'e di'ak. Mas iha Timor, liuliu iha Vemasse, nia kuandu temi dehan katak 40 sen ne'e oinsá. Nia servisu ho tenaga kerja, nia ho ninia forsa de'it. Kabubu, kuda, ho buat hotu ne'e, nia ho liman hotu de'it, forsa de'it. Entaun, kuandu nia dehan folha 40 sen ne'e mak di'ak ona ne'e, ne'e demais ona. Tanba ne'e, através ho Sua Exelénsia ne'e, karik rekomenda ba, karik folin ne'ebé maka 40 sen ne'e presiza sa'e tan uitoan, se 50 sen ka hanesan ne'e, 60 sen hanesan ne'e. Pelumenus ida-ne'e. I ida tan maka wainhira kuandu temi hatama produtu lokál. Ami kooperativa kuandu hein hela durante ne'e tinan kotuk ne'ebá dehan katak produtu lokál imi prepara kooperativa. Ami governu mak bá sosa. Maibé ami hein to'o ohin loron produsaun ne'ebé mak kuaze atu aat tan ona mós ida nunka mosu bá. Dala ruma mosu bá dehan katak, oh, imi-nia folin ne'e mak aas liu. Ami ko'alia realidade. Ita kontratu tiha, imi haree tiha, depois imi setuju hanesan, no ami hakarak fa'an hira. Maibé durante rona de'it dehan katak ami-nia folin hanesan ne'e sira ta'uk la mosu tiha ona. I oinsá ninia kontinuasaun. Obrigadu. Di'ak, respeitu ho estrutura tomak, ami-nia respeitu ba Governadór Banku Sentrál, maka ami-nia respeitu. Ami husi CU defisiente, ami-nia rekomendasaun ba Exelénsia, inklui mós Governadór Banku Sentrál nian. Kooperativa defisiénsia nia rekomendasaun tomak ami-nia hakarak ba futuru kria banku ida ne'ebé di'ak, besik liu ba povu, atu povu nia osan ne'e fila fali ba povu. Ida-ne'e mak CU defisientes nia hakarak. Hakarak kria banku ida mais fasil atu bele asegura povu nia moris. Labele rai osan i ko'a osan. Ita hakarak rai osan atu investe povu nia moris. Liuliu komunidade ka família ema ho defisiénsia iha nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka husi defisiénsia hakarak rekomenda ba Exelénsia futuru. Defisiénsia la'ós husu karidade, maibé husu oportunidade atu haforsa formasaun sira, hadi'a kapasidade ba dirijente kooperativa hotu, inklui kooperativa ema ho defisiénsia. I kria formasaun sira ne'ebé dignu tanba dirijente kooperativa sira sai hanesan parlamentu ida atu asegura povu nia osan. Tanba ne'e mak ami-nia rekomendasaun atu hadi'a kondisaun sira ho di'ak para atu asegura povu nia moris, inklui ho defisiente. Fó oportunidade hanesan atu ema defisiénsia mós bele sente benefísiu iha rai ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu, tuirmai ha'u entrega direta ba ita-nia Governadór Banku Sentrál. Normalmente balu sei mai SEKOOP, maibé depois ita haree. Obrigadu, obrigadu ba pergunta sira hotu. Karik iha pergunta balu ne'ebé mak la'ós iha área Banku Sentrál ninian, ha'u prefere atu la responde, hanesan kestaun rai, hanesan kestaun sira balu, ne'e señór Sekretáriu Estadu karik orsida bele responde. Mas antes responde, ha'u hanesan repete tan dala ida. Ha'u-nia intervensaun ka hanoin balu ohin aprezenta, ida-ne'e ne'e atu aproveita eventu ida hanesan agora daudaun iha, atu halo hanesan assessment ida, evaluasaun ida, para atu determina oinsá kooperativa ne'e atu dezenvolve. Atu ajuda señór Sekretáriu Estadu atu formula polítika apropriadu ida para atu oinsá fasilita ajuda setór kooperativu. Entaun, ha'u-nia intervensaun, esplikasaun sira ohin ne'e, iha kontestu ida hanesan ita-boot sira dala ruma hanesan rona sira-ne'e, ha'u-nia énfaze ne'e ba señór ida ha'u-nia liman Kuana ne'e. Mas iha parte balu ko'alia em geral ba hanesan kooperativa. Bom, pergunta ohin husi señór komandante PNTL. Ezatamente ida-ne'e duni. Se ita-boot sira hotu ohin rona pergunta señór komandante PNTL nian. Ida-ne'e oportunidade ida ba credit union sira atu dezenvolve. Loos ka lae? Ohin ha'u-nia maksud ne'e, ko'alia problema credit union nian para hadi'a bele kompete ho banku sira, karik posivel. Mas ho situasaun ida hanesan agora daudaun credit union sira barbarak enfrenta, lalika ko'alia kompetisaun ho banku. Ko'alia kompetisaun ho instituisaun mikrokréditu sira, i tun difisil. Tanba hanesan difikuldade hanesan ida-ne'e duni. Ha'u fó ezemplu hanesan kooperativa ida, hanesan iha área, hanesan SIU iha área, iha suku Soru. Ida-ne'e ne'e iha kontestu lokál ne'e ne'e, buat ida ke tenke ser promove, apoia. Primeiru, se ema asesu kréditu ne'e, ninia bunga ne'e ne'e ki'ikoan liu. Nia naturál, kooperativu, credit union hotu ne'e, ninia natureza ne'e hanesan ida-ne'e. Tanba orientasaun ninian la'ós ba profit, ba lukru. Orientasaun ninia credit union ne'e, orientasaun ne'e atu ba promove hanesan saida, hasa'e nivel kesejahteraan membru sira-nian. Entaun, se orientasaun dezenvolvimentu credit union sira-ne'e not for profit ka la'ós ba buka lukru, oinsá ita ko'alia iha termus ekonómiku, ita ko'alia kona-ba kompetisaun. Nia labele kompete kompletamente. Jadi, ohin ha'u hanesan hakarak halo be pontu ohin atu ko'alia ne'e, para oinsá buka fórmula ida ajuda para credit union ne'e bele hanesan dezenvolve. La presiza dehan nia iha suku Soru ne'e, nia labele kompete, sé mak dehan labele? Bele, com certeza. Agora, tanba hanesan ne'e, ita hotu ninia nesesidade atu asesu ba servisu finanseira ne'e ne'e, depende tebetebes ba urjénsia. Ne'e hanesan iha ekonomia, ita kuandu estuda, ne'e hanesan ida-ne'e. Por ezemplu, se ha'u simu notísia ida dehan iha lia ida kona ha'u, ha'u tenke bá kedas Laivai, orsida. Por ezemplu de'it, i ha'u presiza atu asesu ba kréditu. Primeiru ida ha'u atu hakarak bá ne'e, ha'u-nia hanesan be, ha'u-nia lingkungan. Se hanesan iha kooperativa karik, ida hanesan ne'e mak ha'u bele hanesan ha'u bele bá asesu ida kemungkinan lais liu. Se ha'u-nia família sira ka labele ajuda. Se ida-ne'e la posivel, ha'u tenke bá hanesan, por ezemplu, iha maluk balu mak nia iha, ha'u bá hanesan empresta nia osan. Nia dehan, laiha buat ida, mas be, saida, fila fali mai, semana oin, saida, bunga 10% ka 20%. Mak fulan oin la fó, entaun ha'u foti de'it bibi ida iha uma sorin ne'e, por ezemplu de'it. Ida-ne'e, ita-nia nesesidade ditentukan oleh urjénsia ita-nia kebutuhan atu asesu ne'e rasik. Entaun, masalah presu ka folin ka biaya ne'e la relevante ona ba ita. Hanesan ha'u uitoan ko'alia hanesan, ne'e, nia la relevante. Atu fali bunga 10%, 20%, mas kuandu ha'u presiza duni, ha'u tenke foti. Entaun, ida-ne'e ne'e sai hanesan fatór. Agora, ida ohin ha'u, ohin hanesan ko'alia jerál de'it ida kona-ba hanesan banku sira, sira-ninia biaya ne'e boot liu. Apakah ida-ne'e ita-boot sira la haree hanesan oportunidade ba credit union sira atu dezenvolve? Com certeza. Se membru iha credit union hotu-hotu hanoin dehan, ita hotu lalika ba banku, ita dezenvolve de'it ita-nia credit union. Ida-ne'e oportunidade boot ba credit union rasik. I oinsá mak Sekretaria Estadu Kooperativa tenke ser ajuda, fó apoiu para nia bele, saida. Jadi, tanba ita jere instituisaun finanseira, inklui hanesan credit union, ida-ne'e ne'e ita jere ema nia fiar. Membru sira kuandu sira tau osan iha ita ne'e, tanba sira fiar dehan osan ne'e sei la lakon mak nia tau iha ne'e. Mas begitu kuandu nia deskonfia dehan osan ne'e lakon, ida ipa. Mungkin di'ak liu hanesan be, hein lebe osan mós la iha ida. Hanesan, entaun, kooperativa hanesan ne'e nunka pernah bele maju. I agora ida ohin kestaun sira hanesan ohin ko'alia ne'e, ezatamente ita halo para dúvida sira-ne'e tenke hasai tiha. Husi membrus ne'e tenke hasai tiha. Agora hanesan mak membru ida nia labele dúvida iha ninia koperasi rasik. Kuandu maneira atu jere ne'e rasik ne'e ne'e, la konvense nia para nia atu fiar. Tanba ne'e mak ohin señór Sekretáriu Estadu ko'alia liafuan governasaun. Ohin señór dos Santos ka, ohin nia ko'alia liafuan ida governasaun. Sin, ezatamente. Ohin ida-ne'e la'ós ohin ha'u be hakat liu tiha, mas ida-ne'e hanesan ita ko'alia kona-ba ona espesifikamente iha kooperativa ninia saida. Mas ha'u konkorda ita-boot. Se ita hanoin dehan banku sira ninia biaya ne'e boot liu, entaun tenke aproveita dezenvolve kooperativa para ita hotu-hotu iha ne'ebá. Mas se ita haree iha saida? Ita haree dezenvolvimentu iha mais hanesan globál, ida-ne'e tenke ser iha esforsu ida estraordináriu para atu halo oinsá kooperativa ne'e nia iha fatin. Hanesan ne'ebé mak permite ninia prezensa ne'e iha fatin-fatin. Se, por ezemplu, komandante hetan tugas husi Dili dehan ita tugas fali iha Metinaro ida, por ezemplu. Kuandu ita atu hakarak asesu mai ita ninia rekening ne'e kan ita tenke mai iha ne'e, contoh de'it. Kan tenke ser mai fali iha Lospalos fali. Priviléjiu ida hanesan ne'e mak credit union sira la iha. Ida-ne'e mak priviléjiu ida ohin ha'u dehan la iha ne'e ida hanesan ne'e. Agora, oinsá mak Sekretáriu Estadu tenke ajuda fasilita, ohin ha'u dehan ida dijitalizasaun. Memang ohin señór husi Vemasi, ohin João José Soares hatete dehan, komprende de'it mós lae, hanesan mak atu bá halo tan. Infelizmente, mundu ida agora ne'e hanesan, se ita lakohi obriga an para ita atu aprende, ita nunka atu bele to'o. Mas ohin ha'u fó ezemplu ida, se señór komandante hetan tugas ida husi Dili dehan tenke muda tiha bá iha ne'ebá. Sementara, ninia osan ne'e rai hela kooperativa CU iha Lospalos ne'e. Atu bá asesu nia kréditu, oinsá mak nia atu asesu foti nia osan, oinsá mak nia atu mai atu asesu iha ne'e. Ou atu mai selu fila fali ninia kréditu, oinsá mak atu mai. Tenke bá fali banku bá transfer mak mai fali iha ne'e. Ida-ne'e mak ekosistema ida Sekretáriu Estadu, tanba ida-ne'e ohin semináriu ida-ne'e kona-ba evaluasaun. Entaun, ida-ne'e hanesan pontu ida para komesa hahú hanoin atu arranka, oinsá mak atu bá, la'ós área ida Banku Sentrál ninia área para atu intervein iha kooperativa, maibé Banku Sentrál prontu atu fó apoiu karik nesesáriu. Entaun, ida-ne'e mak hanesan ohin, jadi, opsaun ema ida-idak. Ezatamente, Banku Sentrál ne'e hakarak promove instituisaun finanseira sira-ne'e, nia funsiona ne'e, iha ambiente ne'ebé mak kompetitivu. Sidadaun ida, nia iha direitu tomak nia atu hakarak hili nia bá tau nia osan iha ne'ebé, sein iha difikuldade. Ida-ne'e papél Banku Sentrál ninian. Inklui tau iha credit union ka, tau iha ne'ebé, ida-idak ninia saida. Banku Sentrál ninia papél ne'e atu garante katak instituisaun sira-ne'e la kauza problema hanesan kuandu ema bá tau ema nia osan lakon. Ne'e papél hanesan Banku Sentrál ninian. Ne'e hanesan espesifikamente Banku Sentrál iha saida. Agora, kona-ba hanesan biaya iha banku nian, sin, ita iha suku bunga ne'ebé mak aas, sin, ne'e naturalmente, iha tinan, la'ós de'it tinan 20, bapa nia tempu kedas, ha'u uluk bapa nia tempu ha'u servisu iha banku, uluk liu ne'e bunga kréditu ne'e bele to'o 21, 27%, 18%. Ha'u la'ós dehan ida-ne'ebá ne'e di'ak liu, aat liu agora lae, mas ita ukun an tiha mós ita-nia bunga. Agora rasik, suku bunga iha banku ne'e untuk kréditu rata-rata ne'e 11, 12%. Iha banku balu 5%, untuk kréditu espesífiku sira iha. Mas ha'u dezafia fali ita-boot sira. Ko'alia hanesan ema ida la'ós iha ita-boot sira-nia fatin. Hanesan la'ós iha servisu ka membru iha kréditu ne'e hanesan ema ida hanesan di luar, ha'u hakarak dezafia ita-boot sira. Ita-boot sira-nia membru hotu iha osan iha kréditu union ida iha 1000. Fó kréditu dehan tenke ser funan ki'ik ba ninia membru sira. Buat ida ke tenke hanesan ne'e duni. Mas ninia pendapatan ne'e per tahun ne'e, hasil usaha ida per tahun ne'e, nia la to'o tan, se ita fó dehan kréditu 5%, husi 1000 dolar ne'e hira? 50 dolar. Ida-ne'e sisa la hasil usaha ida tenke hodi selu kertás para hodi bá halo laporan ba iha federasaun ka ou ba membru sira, 50 dolar ida-ne'e ita tenke uza, depois moris ida bagi hasil. Depois atu halo investasi ba credit union ne'e rasik para nia atu bele kontinua nafatin funsiona ne'e, hanesan ita atu halo ida-ne'e. Jadi, Ida-ne'e mak hanesan ohin ha'u hanesan ko'alia kontestu ne'e, ha'u tenta atu hanesan soe hanesan informasaun ne'e ba parte credit union sira-nian, no mós parte ida be Sekretaria Estadu ninian. Tanba ne'e hanesan kestaun ida, saida, ha'u ohin ko'alia la'ós ha'u a favór liu, gosta liu banku, ka gosta liu credit union, ka gosta liu, lae. Hanesan ninia be sistema ne'e funsiona mak hanesan ohin ha'u dehan. Jadi, nia hanesan ita presiza tenke hatene. I ha'u hanoin kooperativa ne'e tenke dezenvolve. Ita ne'e ita ko'alia kooperativa ne'e ita dehan, ita ko'alia dehan hanesan hanya 22 juta. Iha Amérika ita-boot sira hakarak hatene banku sira ne'ebé mak sira hahú mai husi ninia baze hanesan kooperativa, sira-nia total aset ne'e bilhões de dólar. Mas ida-ne'e ne'e ema nia istória ne'e ne'e naruk tebetebes i hanesan investimentu iha setór, iha instituisaun ne'e rasik ne'e ne'e hanesan boot la halimar. Ha'u la hatene, mas ha'u prefere atu la ko'alia kona-ba oinsá transforma credit union sira hanesan ohin pergunta ida husi señór prezidente, sira, credit union, atu hakarak lalais banku. Kestaun banku, uluk liu señór Elizário iha membru Konsellu Administrasaun iha Banku Sentrál. I entende kuandu banku ne'e ne'e ita atu Banku Sentrál atu halo supervizaun ne'e ne'e halo nusá. I ne'e todan tebetebes. I ha'u bele hanesan ko'alia, saida? Agora de kedas ita-boot, ha'u hanoin, se credit union iha mehi ida hanesan ne'e, federasaun ka credit union iha mehi ida hanesan ne'e, tenke ser hanesan iha roadmap ida ka, tenke iha planu ida, oinsá mak atu dezenvolve. Para momentu ida kuandu hanoin dehan tempu para atu hahú prosesu be formál ida atu sai banku, iha kondisaun. Iha hanoin hanesan agora ita-boot sira karik kondisaun seidauk iha ba ida-ne'e. Kuandu ita ko'alia kona-ba banku. Ohin dadus estatístika. Señór Komandante, ida dadus estatístika ne'e kuandu bainhira nia tama iha dadus estatístika nasionál. Mas maksud dadus estatístika sira, hanesan kontas nasionais, ida-ne'e ne'e, materialidade ne'e importante. Ha'u fó ezemplu de'it setór indústria, setór turizmu, iha konta nasionál ne'e mós la iha. Tanba ninia montante ne'e ne'e ki'ikoan tebetebes. Hanesan ninia be montante dolar ne'e ne'e ki'ikoan tebetebes para atu relevante iha ne'ebá. Iha ne'ebá ne'e osan mesak ratusan juta, hanesan miliar, hanesan ne'ebá de'it. Se agora, se ita ko'alia totál kooperativa hotu-hotu nia sei ki'ikoan, tanba ne'e mak ohin ha'u dehan. Ida-ne'e haree husi parte atividade setór ida, hanesan kooperativa ninian. Mas ida-ne'e karik servisu balu tenke halo. Para dadus ne'e importante iha. Tanba bainhira kuandu ita iha dadus ne'ebé mak di'ak, ajuda tebes ita atu entende, por ezemplu, hanesan iha Souro, suku iha ne'e. Membru sira iha kooperativa iha ne'e ne'e, sira-nia área espesializasaun ne'e iha ne'ebé. Se, por ezemplu, agrikultór, depois hakiak animál. Kuandu dadus hanesan ne'e iha, governu ka atu hakarak target ba saida, ajuda iha setór sira espesífiku hanesan ne'e, fasil atu halo tanba dadus sira ita ko'alia, la'ós ko'alia ibu-mamuk, ita la'ós hanesan ita bá janji de'it, lae. Jadi, hanesan iha saida. Ohin, señór Filomeno ka, dos Santos, husi Likisá mana. Ohin ha'u la'ós dehan kultura ne'e hanesan labele, hanesan sala la'ós, hanesan ohin hanesan halo kómiku uitoan, hanesan saida. Mas ita-boot sira hanoin empreza mikro, pekena sira ne'ebé mak iha. Setór ida mikro, pekena, ida-ne'e ne'e, iha kontestu Timor ne'e ita konsidera kuaze atu hanesan tiha setór informál. Oke? I ida-ne'e ne'e kuandu ita kontinua nafatin, ita la halo balansu entre negósiu ho atividade kulturál, negósiu ne'e rasik ne'e ne'e, pertama jadi korban uluk. Tanba ne'e mak ohin ha'u dehan, hanesan iha kontestu ida hanesan edukasaun ba saida, ida-ne'e ita presiza haree. Ita presiza haree, ohin mós ha'u dehan be saida, kultura ne'e labele, ha'u mós biasa halo kultura hela, biasa saida. Agora, difikuldade para atu komprende dijitalizasaun, ohin señór José Soares, saida. Ha'u hanoin, maneira hanoin hanesan ne'e, ita-boot sira tenke muda. Tanba buat ida-ne'e la iha ita pilihan be ita dehan hakarak ka lakohi. Ha'u uza ezemplu ida, ohin señór José rasik ohin fó ezemplu. Presu ida dehan 40 sen. Iha Indonézia 40 sen, nia bele halo tanba mekanisasi. Uza métodu mekanisasi, tanba ne'e mak bele 40 sen. Iha Timor, ó selu saida. Entaun ida-ne'e atu hatete katak dehan, se ó la introdús teknolojia iha prosesu, ó tenke aguenta ne'e, ó labele, primeiru ó labele kompete. Tanba saida mak ita dehan, ohin iha intervensaun señór Sekretáriu Estadu nian, hatete dehan ekonomia subsisténsia. Ita kuda batar ida agora, cara kuda agora ne'e, hanesan ita-nia beiala sira uluk liu kuda ne'e, ita sei kuda hanesan nafatin. Ne'e kan hanesan sasán ida ita presiza tenke muda mai ida-ne'e. Jadi, tanba saida mak ema bele prodús 1 hektar bele hetan 5 ton, ita prodús 1 hektar 1 ton. Jadi, ita tenke buka hatene ida-ne'e, se ita hakarak hanoin duni negósiu duni, ha'u ko'alia ida-ne'e, ha'u ko'alia hanesan, por ezemplu, se ita-boot sira atu bá pinjam osan mak bá hatete dehan atu foti 1400, bá halo be natar 1 hektar, ninia hasil saida? Hetan de'it 1 ton ka 2 ton. Banku dehan, deskulpa de'it, mas ne'e ita-boot bá buka fali banku seluk bá. Tanba nia la posivel nia atu membiayai usaha ida ke nia hatene hela dehan kemungkinan atu la mai fali nia iha. Jadi, efisiénsia iha produsaun ne'e importante. Efisiénsia iha prosesu ne'e importante. Hanesan hotu ohin ha'u fó contoh ida ohin señór komandante ninian muda tiha, oh, hanesan ita. Derrepente señór Sekretáriu Estadu dehan hanesan, epa, ema ne'e oan ne'e di'ak, rekruta ne'e bá hanesan tiha fali konsultan ka staff lapangan ida iha Sekretaria Estadu. Ita-boot bá tiha ne'ebá, serteza korban ne'e kooperativa ida ne'e, tanba atu selu fali osan ne'e tenke hakat mai ne'e, mak mai selu iha ne'e. Jadi, tanba ne'e mak dehan dijitalizasaun ne'e, memang ita la hatene duni, mas ita presiza tenke komesa hahú introdús. Hanesan uluk liu mobile ida ne'e. Uluk liu ita kaer ida be SMS de'it, ho saida de'it. Mas ema hotu komesa kaer, ita terpaksa agora ita tenke kaer buat ida ne'e, ida saida, ida smartphone, ita tenke kaer ida ne'e tanba saida. Mas ema hotu Facebook iha, namdigas aman boot ka, hanesan ne'e Facebook la iha fali. Hanesan ezemplu de'it. Jadi, hanesan ha'u ko'alia, ha'u hanoin, hanesan ita-boot sira hatene. Prosesu ida ne'e ita la iha espasu. Agora ne'e iha mundu sira seluk, ema hanoin atu troka. 5 dolar de'it, mas ema hanoin atu troka osan tahan ida ne'e ho elektronik. Jadi, iha rai seluk, iha Swiss ne'e, kuandu ó bá sosa sasán, ó fó osan hanesan ne'e, ida be esperimenta ida ne'ebá ne'e, vise-ministra finansas. Bá iha Béljica, bá selu fali dolar Amérika, be ita-boot ne'e rai ida ne'ebé mak kaer fali osan, lori fali osan hanesan ne'e. I sira tenke selu multa tanba selu fali ho cash. Hanesan ezemplu de'it. Ninia trend iha mundu agora ne'e, osan ida Banku Sentrál hasai ne'e atu troka ho osan dijitál. Ita-boot sira imajina, aban-bainrua nasaun seluk hotu, i ita la'ós uza ita-nia osan, ita uza dolar Amérika nia osan. Amérika ninia osan, dolar. Imajina, osan hanesan ne'e ita la hasoru iha aban-bainrua ne'e, se ita hotu reziste atu lakohi aseita prosesu modernizasaun ka dijitalizasaun iha servisu finanseira, hanoin ita-nia moris atu di'ak liután fali aban-bainrua. Kuandu ema hotu aban-bainrua la halo hanesan ita halo, só ita mesak mak kontinua hanesan ne'e. Jadi, ha'u hanoin, tanba ida-ne'e ne'e área kompeténsia Banku Sentrál ninian, tanba ne'e ha'u-nia liafuan ko'alia hanesan ida-ne'e. Tanba ita la iha opsaun. Ida-ne'e la'ós buat ida be ita tenke vota de'it, ita hakarak lae. Ne'e la vota ida. Ó lakohi ne'e ó-nia direitu, mas ne'e ó mak, ó labele liga ho ema seluk iha fatin seluk. I ha'u bele hatete ba ita-boot sira katak sistema pagamentu nasionál Timor-Leste ninian ne'e, ita iha nivel ida ne'ebé mak la'ós iha kualkér tempu kuandu ita atu hakarak introdús ne'e, ita iha kondisaun atu implementa ida-ne'e. Obrigadu. Di'ak, ha'u-nia ita iha primeiru atu hatete de'it katak lideransa, formasaun, edukasaun no formasaun ne'e sai prioridade primeiru SEKOOP nian. Dijitalizasaun, parte Sekretaria de Estadu asina ona memorandu ida ho UNCDF, ho Telemor, i para se projetu pilotu ne'e sei hahú iha Dili. Ba kooperativa kréditu lima ka neen iha Dili. I diskusaun la'o hela para sira bele hetan formasaun. I ita mós, aban-bainrua ita iha ona website ida ne'ebé maka aban-bainrua sei rejistu dirijente hotu kooperativa sira, ninia diresaun sira-ne'e hotu ba iha ne'ebá. Maibé, aban orsida konkluzaun hosi ida-ne'e, aprezentasaun hotu, ita sei halo diskusaun di'ak para aban saida mak papél Sekretaria de Estadu Kooperativa nian, saida mak papél movimentu kooperativa nian atu halo. Entaun, ida-ne'e ita sei haree. Agora, kona-ba dadus estatístiku, ita agora daudaun ita iha kooperativa kréditu ne'e 107. Maibé kooperativa ne'e kréditu ne'ebé sai membru ona ba hana'i malu ne'e foin mak 53. Restu ne'e seidauk. Entaun presiza, se ita hakarak sistema ida, vizaun ida, família ida, ita tenke hola parte iha sistema ida. Atu nune'e bele harii kooperativa ne'e hanesan instituisaun ida ne'ebé maka hahú husi nivel ba kraik ba leten forte no sólidu. Entaun, para osan ne'e, formasaun ne'e, ami hanesan ha'u hatete. Fila-fila liuhusi informasaun katak agora ne'e SEKOOP sei hola papél halo formasaun direta ba primer sira. Maibé loloos ne'e aban ba oin ne'e forte ne'e federasaun mak tenke halo planu formasaun ba ninia membru sira. Depois SEKOOP ne'e halo formasaun ba federasaun ne'e. Ninia formasaun sira para formasaun ne'e, ema bolu de formasaun ne'e espesífika no espesialidade ba ninia anggota sira. Federasaun halo formasaun ba formadór sira, tanba ne'e mak formasaun durante ne'e, SEKOOP foti tiha federasaun ninia formadór sira, formadór sira iha SEKOOP, halo formasaun direta ba primer sira. Mas to'o tempu ida para ida-ne'e. Tenke sai programa ida ne'ebé mak federasaun nian. Ita ko'alia fila-fila kona-ba tenke nakfilak oportunidade ba, nakfilak dezafiu ba oportunidade. Oportunidade ne'e labele sai hanesan dezafiu. Dezafiu ne'e labele sai hanesan dezafiu ka problema boot ba ita. Ita ema kuandu iha problema, ita kreativu atu servisu. Kuandu la iha problema, ita-nia hanoin ne'e beku tiha. Tanba ita hakmatek tiha, la iha la saida. Entaun ita tenke iha problema. Iha problema para ita bele kreativu liután. Entaun ita ko'alia fila-fila dehan katak tenke nakfilak dezafiu ba oportunidade. Entaun presu sira ohin konta ne'e, liuliu kona-ba jurus banku nian ita-boot sira foti. Se ko'alia ita-nian kooperativa kréditu, ita-nian karu liu. Mas tanba bagi sisa hasil usaha ne'e, imi hanoin dehan baratu ne'e. Mas sebenarnya, diferensa mak ne'e ita la iha biaya administrasi. Anggota ida ne'ebé maka sira ne'ebé sai membru kooperativa, la iha potongan, depozita osan iha kooperativa, la iha biaya administrasi. La iha potongan administrasi fulan-fulan, fulan-fulan. Mas ema kuandu mai kréditu ne'e, ita sempre iha korte sira kona-ba biaya administrasi. Sekali bayar. Bunga ne'ebé ita fó ne'e akhir tahun dibagi. Maibé ita kooperativa balu agora sei uza nafatin 3% potongan menurun. Se ita konta per tahun karik, ita 24%. Karu. Maibé ita-boot sira, às vezes ne'e, ita sira-ne'e kooperativa hotu. Às vezes ne'e to'o akhir tahun komu hasil ne'e dibagi. Ita dala ruma ita bele dehan, se 5% mós la iha buat ida sá. Imi hanoin took se 5% per bulan. Kali 12 ne'e hira? Ne'e tiga, ida-ne'e. Ne'e 3,36 ne'e. Entaun, ita-nian ne'e boot demais. Mas komu ida bagi hasil ne'e 60-40. Tanba ne'e mak ita hotu-hotu sente dehan katak ita-nian ne'e ki'ik. Maibé, agora ba oin, ita tenke haree. Tanba kooperativa sira balu iha Dili, iha Dili balu iha ona 1% potongan menurun. Liuliu federasaun fó kréditu ba kooperativa, 1% potongan menurun. Ne'e sama dengan 6% per tahun. Depois sei iha bagi sisa hasil usaha. Entaun, ita haree ida-ne'e. 1% ba oin ne'e, ita haree. Só ke diferensa kooperativa balu mós fó kréditu ba atividade produtivu iha diferensa. Por ezemplu, balu iha hitungan ona 1 tahun. I kooperativa balu fó 3% ba ema atu halo uma per tahun bunga. 3% ba sira ne'ebé potongan menurun, 3% per tahun, la'ós ona per bulan, maibé per tahun. Entaun, ita haree ida-ne'e. Depois ita ne'e tékniku, ita labele seda. Tuirmai kona-ba rezolve rai, ne'e kestaun nasionál. Depois ami informa ba ita-nia, kona-ba harii banku, ita prepara an halo di'ak, ita ko'alia desde 2015. 2015, semináriu ida halo iha Becora, ne'e ita ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ema oradór didi'ak de'it bá ko'alia, inklui iha momentu ne'e, se la sala, señór Abraão mós bá ko'alia. 2015. Semináriu ida halo iha Canossa, Becora. Ne'e, ne'ebá doutór Mari mós ko'alia, i ita ko'alia mós ema husi peritus banku nian mai husi Brazil ko'alia. Kona-ba kooperativa banku ne'e. I ne'e ita target halo ko'alia hela, mas ita haree didi'ak ita-nia sistema ne'e, hadi'a uluk ita-nia an, tanba ita-nia se banku ida mosu, banku ne'e ninia layani ne'e ba ninia anggota primer. La'ós layani anggota ida be indivíduu ne'e. Layani primer ne'e. Entaun primer mak layani anggota sira. Entaun ita hadi'a ida-ne'e. Hadi'a ida-ne'e para atu bele funsiona. Kontabilidade normaliza, normalmente ita tenke halo formasaun beibeik. I kona-ba ida rai ninian ohin señór Geovaldo foti hosi IHC. Ita-nia lei ne'e maka halo diferensa. Entaun, katak nivel nasionál ne'e labele to'o di'ak, hanesan Sekretaria de Estadu Kooperativa labele intervein direta ba iha rai iha nivel suku ka postu ne'e. Tanba ne'e mak ita hatete fila-fila dehan katak imi hetan rai ne'ebé mak KUD nian ka uluk iha, imi halo proposta ba iha Terras e Propriedade, CC ida mai ita para ita ko'alia. Labele hanoin dehan ha'u maka ami iha nivel nasionál maka tenke bá halo fali. Se ami halo ne'e signifika Sekretaria de Estadu maka uza, la'ós imi. Tenke lójika ne'e iha ne'e. Para atu nune'e sai imi mak sai na'in hodi responsabilidade ba ida-ne'e. Tanba agora daudaun iha foho ne'e baratu hela. Kuandu husu se ka uma ida bá halo sede, ó tenke kontribui ba arrendatóriu ida 10 dólar ba Estadu. Hanesan sidadaun tenke kontribui. Agora, kona-ba dijitalizasaun, ita tenke halo formasaun ba beibeik, i problema kontabilidade mós formasaun, atividade produtivu, hakarak atu esplika uitoan. Ita atividade produtivu ne'e, ita tinan oin mai, ita fokus ba atividade produtivu tolu. Ida mak ita sei investe iha área agropekuária. Ida seluk sei investe iha medisina verde. Imi sira foho ne'e bele kuda ai-moruk, ai sira ne'ebé moris, maibé bele utiliza ba ai-moruk herbál sira. I ita sei iha espesialista lubuk ida na'in-lima mai husi Kuba, atu ajuda ita, atu hanorin dirijente kooperativa sira, oinsá maka atu hanorin ninia anggota sira, atu bele halo operasaun iha nivel baze. Sira sei tarde liu Fevereiru ka Marsu to'o iha ne'e. Ne'e atu eduka ida-ne'e. I ba agrikultór sira, natar-na'in ho to'os-na'in sira, ita agora la'ós distribui tratór. Distribui karau ho sarua. Para ita atu halo, tanba saida maka ita fó modelu ida-ne'e. Iha rai barak, iha rai barak ema uza tratór, karau ho be, karau ho Sarua halo to'os ne'e, ninia produsaun ne'e di'ak liu fali tratór sira. Entaun, ita ne'e refere ba buat rua. Ita hakarak kualidade ka hakarak kuantidade? Se hakarak kuantidade, ita kompete ho Vietnam, ita sei labele. Kompete ho Bangkok, ita sei labele. Entaun ita asegura de'it mak ninia kualidade. Ne'e katak produsaun ne'e labele, tenke orgániku. Ohin loron ema buka hahán sira ne'ebé orgániku ne'e. Basta de'it ita asegura nia kualidade di'ak. Entaun, ita bele projeta, ita importa ida baratu ne'e, ita konsumu, esporta ida karu ne'e, kualidade para ema bele sosa. Ne'e polítika, ita. Entaun, ita tuirmai, ha'u sei fó tempu ba Señora Isabel, ho Señór Atanásio, atu aprezenta, Señora Isabel uluk maka halo aprezentasaun uitoan kona-ba dezafiu no solusaun ba kooperativa kréditu. I Señór Atanásio sei aprezenta kona-ba garantia de kréditu. Di'ak, Señora Isabel, bele komesa. Di'ak, bondia ba ita hotu. Kooperativa? Kooperativa? Di'ak, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Kooperativa, no mós ba Exelénsia Governadór Banku Sentrál, ba DG SEKOOP, ba Prezidente Federasaun, no ba dirijente sira hotu. Di'ak, ha'u iha ne'e atu lori ita ba haree liu saida mak dezafius no solusaun ba kréditu nian. Ita ohin rona tiha ona lubuk ida ne'ebé ko'alia husi ita-nia Exelénsia Sekretáriu Estadu Kooperativa no Señór Elizário Ferreira, no mós ita-nia Exelénsia Governadór Banku Sentrál, ne'ebé ko'alia kona-ba dezafius ne'ebé maka enfrenta iha ita-nia rai, no mós dezafius ne'ebé mak enfrenta iha ita-nia kooperativa. Agora ha'u atu lori ita ba haree dezafius no solusaun ba kréditu nian. Iha ne'e dezafius nasionál ne'ebé maka enfrenta iha CU, maka iha pontu lima, ne'ebé maka ita haree iha slide ne'e. Primeiru mak kréditu mal paradu, segundu mak koñesimentu kontabilidade menus, terseiru koñesimentu dirijente kona-ba kooperativa menus, kuatru koñesimentu fiskais kona-ba kooperativa menus, kintu mak partisipasaun membru menus. Di'ak, iha pontu sinku ne'e ha'u atu lori ita ba haree liu iha solusaun ba kréditu uniaun nian. Ninia solusaun ba kréditu uniaun nian mak ita haree iha parte primeiru mak kréditu mal paradu. Iha kréditu mal paradu ne'e maka iha primeiru ita haree. Ba kréditu uniaun sira hotu-hotu presiza iha ezaminasaun kona-ba jestaun finanseira. Segundu mak kréditu uniaun tenke halo kooperasaun ho autoridade iha nivel lokál, munisipál no nasionál. Terseiru mak halo beibeik edukasaun kona-ba jestaun reseitas, despeza no poupansa familiár. Ita haree ba iha kréditu uniaun paradu ne'e, ita haree iha pontu tolu ne'e, atu husu ba dirijente tomak, atu haree didi'ak iha pontu tolu ne'e, atu nune'e bele halo ezaminasaun kona-ba jestaun finanseira no mós kooperasaun di'ak ho autoridade iha munisipál, nasionál no mós autoridade ne'ebé mak iha rurál. Ita ba iha koñesimentu kontabilidade menus. Iha ne'ebá koñesimentu kontabilidade menus, halai liu ba iha solusoens ne'e maka dirijente tenke ativu iha formasaun lideransa, iha ezaminasaun kona-ba funsaun no responsabilidade lideransa ka konsellu diretiva sira. halo beibeik reuniaun hodi ko'alia kona-ba dezafiu no progresu ne'ebé kooperativa enfrenta. Di'ak, koñesimentu kontabilidade menus ne'e, ba dirijente sira atu bele atensaun no partisipa másimu iha formasaun ne'ebé maka husi SEKOOP realiza, no mós karik husi federasaun realiza. Atu nune'e dirijente sira ninia koñesimentu kona-ba kontabilidade labele menus. Iha pontu terseiru nian mak koñesimentu dirijente kona-ba kooperativa menus. Ita haree daudaun barak iha ita-nia kooperativa iha munisipál no nasionál. Dirijente barak mak menus atu komprende didi'ak saida mak kooperativa. Iha dirijente barak maka iha interese indivíduu. Ne'ebé karik ba dirijente sira atu haree didi'ak iha kona-ba koñesimentu kooperativa nian. Ne'e mak iha primeiru lideransa, influénsia indivíduu ka grupu, atu halo servisu hodi atinje objetivu organizasaun. Lideransa iha kooperativa presiza servisu nu'udar ekipa, foti desizaun ne'ebé inovativu no komprensivu, presiza formasaun espesífiku ba lideransa, presiza estudu komparativu ba lideransa. Ha'u hanoin ha'u lalika halo esplikasaun, tanba ida-ne'e ita komprende katak ba dirijente tomak presiza iha pontu lima ne'e atu bele halo tuir, atu nune'e ita-nia kooperativa bele la'o di'ak liután. Iha pontu tuirmai, koñesimentu fiskais kona-ba kooperativa menus. Iha pontu tuirmai ne'e, iha kona-ba koñesimentu fiskais, devér Konsellu Fiskál nian maka fiskaliza desizaun hotu maka foti husi Konsellu Diretiva, akompaña no monitoriza servisu hotu Konsellu Diretiva, reuniaun periódika, partisipa iha reuniaun sira Konsellu Fiskál nivel nasionál nian, partisipa iha formasaun sira nivel nasionál nian. Koñesimentu fiskál menus tanba buat iha pontu hira ne'e dala ruma Konsellu Fiskál sira la halo tuir. Partisipasaun membru menus. Iha partisipasaun menus ne'e mak iha pontu lima, na'in ba kooperativa mak membru, CU nia dirijente tenke halo beibeik formasaun ba membru sira, atu membru sira bele hatene kona-ba lala'ok kooperativa nian, akompaña atividade ekonómika membru nian, kria kondisaun ba membru sira, buka merkadu ba membru sira. Partisipasaun menus tanba ita haree dirijente balu la fó másimu, la fó ninia dedika nia an ba iha baze, ba iha ninia membru sira. Nia ladún tun ba halo sensibilizasaun ou ladún halo edukasaun no formasaun ba iha ninia membru sira, ou ladún koordena di'ak ho ninia autoridade sira, entaun partisipasaun ba iha kooperativa menus. Iha dezafius no solusoens ne'e, ninia konkluzaun maka ita haree ne'e, maske Estadu enfrenta impase polítika, pandemia COVID-19, no kalamidade tinan rua tutuir malu, kooperativa nafatin hamriik metin nafatin, kooperativa presiza akompañamentu, monitoriza no halo beibeik auditoria, kooperativa presiza edukasaun, formasaun no informasaun no estudu komparativu, kooperativa de kréditu nu'udar espíritu ba dezenvolvimentu kooperativa, no kooperativa nu'udar espíritu ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál, kresimentu ekonomia nasionál nian. Di'ak, obrigada ba atensaun tomak. Di'ak, ita basa liman ba aprezentasaun. Tuirmai ita ba señór Atanásio, sei aprezenta ba ita kona-ba garantia de kréditu. Di'ak, obrigadu. Obrigadu ba tempu. Dala ida tan la haluha ha'u-nia obrigadu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu SEKOOP nian, Señór Governadór, autoridade lokál sira hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e, liuliu ba membru kooperativa hotu. Ha'u-nia boa tarde ba ita hotu. Bom dia ou boa tarde. Komu tuku 12 ona. Di'ak, iha ne'e ha'u la prepara slide. Iha buat balu ne'ebé ohin Señór Governadór mensiona ona. Ha'u iha ne'e hanesan sumáriu badak de'it kona-ba sistema garantia de kréditu. Ha'u hakarak atu partilla de'it ho ita-boot sira introdusaun badak sistema garantia de kréditu, ninia objetivu no benefísiu, ninia karakterístika, liuliu ninia kritéria elejibilidade. Se karik ita-boot sira atu asesu ne'e oinsá. Bom, ha'u hakarak ha'u uluk ho nia introdusaun. Sistema garantia de kréditu ne'e hanesan programa públiku ida ne'ebé mak ita-nia governu introdús iha 2017, hodi fó apoiu ba empreza ki'ik no médiu sira. Altura ne'ebá ita-nia governu deside hodi koloka osan hamutuk milhões 1 dolar amerikanu nu'udar fundu inisiál ida atu kobre risku ba kréditu ne'ebé mak sei fó ba empreza sira ne'ebé preenxe kritéria elejibilidade iha setór sira mak hanesan agrikultura, turizmu, indústria transformadora, transporte, no wainhira ita halo alterasaun iha 2020, ita estende tan ba setór komérsiu no servisu, ka bahasa dehan jasa. Ida-ne'e. No programa ne'e rasik jere husi Banku Sentrál de Timor-Leste, no implementa husi instituisaun bankária sira ne'ebé mak hala'o atividade iha Timor-Leste. Ha'u hakarak partilla uitoan ho ita-boot sira programa ne'e ninia karakterístika. Hanesan ohin Señór Governadór mensiona ona uitoan, programa ne'e sei kobre risku to'o iha pursentu 70. Ka bele to'o iha 100%, se karik Banku Sentrál haree katak setór ne'e iha risku ne'ebé boot. Ne'e ida. Segundu, fundu ne'ebé mak kada empreza ida, wainhira asesu ba fundu ida-ne'e, ba programa ida-ne'e, bele to'o iha 150 mil, 150 ribu husi empreza ida. Ne'e totál agregadu, ba iha kapitál do servisu, ka ba iha investimentu. I depois, programa ida-ne'e rasik, ninia husi programa ida-ne'e, ninia durasaun, bazeia ba dekretu-lei, ninia durasaun to'o iha tinan 5, maibé ho ninia variasaun de kréditu, bele husi tinan 2 ba to'o iha tinan 4. Ida-ne'e ninia karakterístika ida. I depois, ninia kustu totál, se ita kompara ho kustu de kréditu iha fatin seluk, iha banku seluk, nia ki'ik liu. Nia ki'ik liu ida-ne'e. I depois, Banku Sentrál sei hetan komisaun 0,5%, se karik iha nasabah ida asesu ba kréditu ida-ne'e. Depois, se iha futuru mai, ita planu atu kria eskema ida espesífiku ba iha juventude no feto sira. Ida-ne'e mais ou menus ninia karakterístiku. Agora, kona fali ba ninia objetivu no ninia benefísiu, husi sistema garantia de kréditu ida-ne'e, uluk nanain ita hakarak atu apoia ita-nia empreza mikro, ki'ik no médiu sira iha setór produtivu, hanesan ohin Señór Governadór mensiona ona. I depois, ninia objetivu seluk mak ita hakarak atu motiva ita-nia empreza mikro, ki'ik no médiu sira atu asesu ba iha kréditu, ba iha instituisaun bankária sira. Tanba hanesan ita hatene katak ita nota, ita-nia setór be produtivu labele dezenvolve ho di'ak, tanba la hetan asesu finansiamentu. Ou banku la brani atu fó kréditu ba ita-nia setór privadu sira. Entaun, wainhira liuhusi programa ida-ne'e, ne'e hanesan ponte ida atu fasilita setór rua ne'e bele dezenvolve di'ak liután. I depois, ita mós promove ita-nia negósiu sira atu rejistu sira-nia atividade empresariál. Ida-ne'e sira atu rejistu ne'ebé, sira tenke rejistu iha SERVE. Ha'u hanoin SERVE ninia prezensa hotu-hotu iha territóriu nasionál, iha 13 distritu sira iha hotu. Se ita-boot sira hakarak atu asesu ba sistema garantia de kréditu, hanesan ohin señór governadór mensiona ona, se ita hakarak lori setór informál ne'e sai setór formál, ita tenke formaliza sira. Formaliza uza meius ida ne'ebé, liuhusi ida ne'ebé, tenke rejista. Tanba kuandu la rejistu, entaun, infelizmente, labele asesu mai iha sistema ida-ne'e, sistema garantia de kréditu ida-ne'e, ida-ne'e labele. Entaun, nia dalan ida mak ita promove ne'ebá. I depois, ao mesmo tempo, ita promove mós dezenvolvimentu setór finanseira. Tanba hanesan ohin ha'u dehan, programa sistema garantia de kréditu ida-ne'e hanesan ponte ida para atu fasilita setór rua ne'e berkembang. Entaun, banku mós nia dezenvolve an, duké osan sira-ne'e toba de'it iha ne'ebá. Osan milhões ba milhões toba de'it iha ne'ebá. La hatene atu halo oinsá, maibé ho programa ida-ne'e bele ajuda sira para bele habelar liután sira-nia servisu. Depois, benefísiu ka objetivu seluk ida mak, hanesan ohin ha'u dehan, atu fasilita empreza mikro, ki'ik no médiu sira ne'ebé mak elijivel, bele asesu ba iha finansiamentu husi banku sira. Sira ne'ebé elijivel. Oinsá atu elijivel ida-ne'e orsida ha'u esplika. I depois, hanesan ita-boot sira nota. Ha'u la hatene husi ita-boot sira-nia parte, mas ha'u ko'alia husi banku nian. Banku sira atu cairkan kréditu ida, normalmente lori tempu naruk. Loos ka lae? Dala ruma ne'e balun fulan 3, balun fulan 6, balun to'o tiha tinan ida, seidauk cair de'it. No barak mós mak lakon tiha de'it. Entaun, iha sistema garantia de kréditu ida-ne'e, ita iha de'it semana 4, fulan ida. Banku nia kompleta dokumentu hotu-hotu husi kliente semana 3, wainhira sira submete mai ami iha Banku Sentrál ne'ebé mak enkarregadu ba iha sistema garantia de kréditu, ita presiza de'it semana ida, loron 5. Tanba iha prosesu aplikasaun ne'e ita halo online de'it. Ita la halo ida manuál. La'ós hatama hotu kertas mai ne'ebá para depois ita prosesa ida-idak, lae. Ita halo uza sistema, plataforma online ida, no ita halo ida-ne'e lalais. Ne'e pasti ita hotu kontente, loos ka lae? Kuandu fulan ida de'it. Balun kuandu to'o tiha tinan ida ka fulan 6, fulan 3, ita kan komesa sente la fiar ona banku. Ai, banku ne'e hanesan de'it. Sira dala ruma saida tiha, ita bá hatama tiha, depois sira la prosesa, to'o lakon tiha de'it. I depois, hanesan ohin ha'u dehan, ninia kustu kréditu relativamente ki'ik, kompara ho opsaun sira seluk iha merkadu. Agora ha'u tama ba parte ida ikus nian, ha'u ko'alia lalais de'it atu be saida. Ne'e kona-ba kritéria elejibilidade. Kritéria elejibilidade atu asesu ba sistema garantia de kréditu, ita iha kritériu haat. Uluk nanain, ida ohin ha'u mensiona ona. Ita-boot sira-nia empreza ne'e tenke rejistu iha SERVE. Hakarak ka lakohi tenke rejistu iha SERVE. I depois, na'in ba empreza ne'e tenke timoroan rasik. Iha faze inisiál ne'e ita fokus ba timoroan de'it. Ita la fó espasu ba ema liur. Tanba se ita fó tan espasu ba ema liur, depois ita lakon, loos ka lae? Ita labele kompete ho sira. Entaun ita fó uluk oportunidade ba timoroan. Ita fó oportunidade ba sira, ida ninia saham ne'e, saham, ha'u ko'alia kona-ba saham, ne'e tenke timoroan rasik. Timoroan bele liu ida, bele na'in rua, na'in tolu, na'in lima, laiha buat ida. Sira bele tau hamutuk osan, ne'e tenke sira-nian. Ne'e kritériu ida primeiru. Kritériu segundu, tenke preenxe definisaun ba iha empreza mikro, empreza ki'ik, no empreza médiu. Empreza tolu ne'e iha ninia definisaun rasik. Kuandu empreza mikro, ninia definisaun mak kompañia refere tenke fó servisu ba ema husi ida to'o lima. Ida to'o lima ka ho ninia totál aset ne'e 25.000, 25.000. Tanba ita uza parámetru rua. Parámetru ida mak ninia be totál be empregu, total of be employees, jumlah pekerja. Parámetru ida seluk ita uza totál aset. Kompañia ne'e tenke iha 25.000. Oke, ida-ne'e ba iha mikro. Ba iha ida ki'ik, nia tenke fó servisu ba ema husi na'in lima to'o 20. Lima to'o 20, deskulpa, neen to'o 20. Ka ho ninia totál aset husi 25.000 to'o iha 150.000. 25.000 ba to'o iha 150.000. Depois, ba iha médiu, ida-ne'e nia tenke fó servisu ba ema husi 21 to'o iha 50. Jadi ita sura hamutuk hotu husi ida to'o iha 50, ka ho ninia totál aset ida husi médiu ne'e mak 150.000 to'o iha 250.000. Ida-ne'e tenke preenxe saida, kritéria elejibilidade ida segundu. Agora ida terseiru mak, nia tenke, nia ekonómika, ninia be, saida, finansiamentu ne'e tenke ba iha setór ekonómiku ne'ebé mak elejivel. Hanesan ohin ha'u mensiona ona, ita iha setór agrikultura, turizmu, ita iha indústria transformadora, ita iha transporte, maibé ita loke tan ba rua. Ne'e mak komérsiu, ho tan ida jasa, service. Ida-ne'e nia tenke preenxe rekizitu ida-ne'ebá. Ne'e ka nia tenke tama iha kritériu ida-ne'ebá. Ita atividade ekonómiku elejivel ida-ne'e. I depois, ida ikus liu mak tenke ekonomikamente viavel. Bahasa karik sira dehan harus layak secara komersial. Ne'e mak hanesan ohin Señór Governadór temi ona katak, iha ne'ebá ne'e sira atu haree, usaha ne'e layak ka lae, ninia parameter ida, sira haree husi ita-nia situasaun cash flow. Anu ita-boot sira hatene hotu, cash flow. Jadi, osan tama no osan sai ne'e oinsá. Usaha ida-ne'e ne'e nia layak duni ka lae. Se ita harii otél mewah ida, oinsá mak banku sira sei haree, ema atu tama ba ne'e hira. Tama ba otél ne'e hira. Ninia be lokál ka, ninia lokasi ne'e iha ne'ebé. Ne'e orsida banku haree hotu. Tanba husi ne'ebá mak banku haree dehan katak, oke, empreza ida-ne'e nia iha kapasidade atu sei fila kréditu. Tanba se, por ezemplu, nia mai asesu ida-ne'e mak nia husu 50.000 ou 150.000 atu harii guest house ida, maibé ami nota katak nia la layak secara komersiál, ninia situasaun cash flow la mendukung, oinsá mak ami atu fó osan boot ida hanesan ne'e ba nia? Nia atu sei fila oinsá? Ne'e labele. Entaun, ida-ne'e hanesan mais ou menus ha'u halo sumáriu badak de'it, atu taka ida-ne'e, ha'u hakarak atu reforsa tan de'it liafuan ida ba ita-boot sira. Banku Sentrál la fó kréditu. Nah, ita-boot sira tenke tau kedas iha hanoin. Maibé, ami ajuda governu jere no administra hela programa ida bolu Sistema Garantia de Crédito. Fundu ida ohin ha'u mensiona 4 juta ne'e, ne'e governu tau de'it iha ne'ebá para ita atu garantia banku sira. Tanba saida, banku sira mak hasai sira-nia osan, hasai sira-nia fundu rasik, hodi finansia empreza ida ninia atividade negósiu. Ne'ebé la'ós uza fali 4 juta ne'e hodi finansia fali ita-boot sira-nia atividade negósiu, lae. Tanba Banku Sentrál ne'e instituisaun reguladora, ami la fó kréditu ba ema. Tanba ne'e bazeia ba, ha'u ko'alia hanesan ne'e tanba bazeia ba esperiénsia. Ema balun mai iha Banku Sentrál husu dehan ami bele asesu kréditu ne'e ka lae. Ne'ebé ami dehan de'it dehan lae. Banku Sentrál ne'e instituisaun reguladora, ami la fó kréditu ba ema. Ida fó kréditu ne'e mak banku komersiál. Ida-ne'e de'it mak hanesan intervensaun badak ida, sumáriu badak ida, ha'u bele kompartilla ho ita hotu iha loron kmanek ida-ne'e. Obrigadu. Di'ak, ita iha ita-nia hahú ne'e besik oras 4, hahú besik oras 3, ita besik atu termina. Maibé ha'u fó tempu 5 minutos tan ba Governadór Banku Sentrál atu fó konkluzaun ruma ba ita. I orsida detallu ne'e ita sei diskute para oinsá ba oin ne'e, oinsá mak kooperativa ne'e bele partisipa iha garantia de kréditu. Entaun, ha'u fó tempu ba señór Abraão. Obrigadu. Ha'u hanoin, ha'u ko'alia barak loos be ita-boot sira keta hanesan mal tiha ona karik, ha'u husu deskulpa. Entaun la to'o 5 menit ida hanesan lalais de'it, atu halo rezumu. Ha'u hanoin ba setór ida kooperativa ne'e, momentu ida agora, oportunidade boot tebes ita-boot sira atu dezenvolve. Sekretaria Estadu ne'e lidera husi ema hanesan bahasa Indonesia karik, tokoh nasionál ida iha kooperativa, setór ne'e rasik. Entende ita-boot sira-nia problema di'ak liu fali ema seluk komprende ita-boot sira-nia problema. Entaun, haree ida-ne'e ne'e kapitaliza aset ida hanesan ne'e para atu dezenvolve setór kooperativa. Hanesan ohin iha inísiu intervensaun, governu rasik orienta dezenvolvimentu iha área rurál, setór produtivu ne'e, agora sai tiha ona hanesan programa prinsipál ida. Tenke halo. Kuandu aban-bainrua kuandu la halo, ita sira-ne'e hotu husu, tanba saida mak la halo. Tempu atu husu ne'e besik daudaun ona mai ne'e. Tinan oin husu uitoan. 2023, husu halo maka'as liután, tanba saida mak la halo. I ne'e la'ós buat polítika ida la'ós, tenke hanesan ne'e duni. I kona-ba programa garantia de kréditu. Membru sira iha kooperativa produtivu ne'e, ita-boot sira elejivel para atu asesu ba programa ida garantia de kréditu. Ha'u hanoin bele iha diskusaun karik señór Sekretáriu Estadu hanoin dehan ida-ne'e ne'e oportunidade ita bele hahú, ha'u hanoin ida-ne'e ita bele halo diskusaun, mas Banku Sentrál ami kompromete atu hakarak kontinua fó apoiu ida ne'ebé mak dentro de kompeténsia ne'ebé mak Banku Sentrál rasik iha. Tanba Banku Sentrál la'ós hanesan ministériu ruma ka departamentu governu nian ruma, nein hanesan banku komersiál ida, Banku Sentrál ne'e hanesan instituisaun Estadu independente ida ne'ebé mak Parlamentu fó fiar atu tama konta ba estabilidade sistema finanseiru Timor-Leste. I keta haluha credit union sira-ne'e ne'e klasifika hanesan instituisaun finanseira. Entaun, Banku Sentrál sei la husik dezenvolvimentu ida-ne'ebá ne'e hanesan berkembang di luar tiha hanesan sistema. Mas, com certeza, pontu sira balu ne'ebé mak hanesan ohin ha'u mensiona, ida-ne'e karik presiza iha kontinua diskusaun, la'ós de'it iha nivel kooperativa, mas ha'u hanoin iha Sekretaria Estadu, ha'u hanoin ida-ne'e importante, ita kontinua halo diskusaun. Maibé tau planu de asaun konkretu ne'e importante liu. Tanba se ita ko'alia, ha'u hanoin ohin señór balu ohin hatete dehan, se ita ko'alia la para rai. Ita-boot sira karik hanesan ladún koñese ha'u, mas señór Elizardo koñese ha'u di'ak, ha'u ema ida ko'alia ne'e, dala ida hotu ona. Ita tenke servisu. Ita hanesan ko'alia fila bá fila mai hela de'it ne'e, hanesan ha'u ladún toman, tanba ha'u hanesan la biasa bá halo kampaña ka ne'e, ha'u la biasa. Ha'u biasa tuur de'it iha kantor nia laran, iha de'it ha'u-nia sala, hanesan halo de'it servisu, be hanesan ha'u la biasa ko'alia. Ne'ebé, sira, ita-boot sira aban-bainrua hanesan konvida tan, ha'u sei la mai kuandu ita la iha progres ruma. So ita halo progres mak ita ko'alia, kontinua hanesan ita hanesan ko'alia. Jadi, ha'u hanoin dijitalizasaun buat ida be ita labele, saida, rekuza ka ita tolak buat ida dijitalizasaun. I ida-ne'e ne'e ha'u ko'alia la'ós tanba ha'u mendukung fali empreza balu ka la'ós. Ita opsaun la iha. Se ita-boot sira hanoin hakarak setór ida kooperativa ne'e berkembang ne'e ne'e, ita tenke hahú dijitaliza servisu. Tanba ida-ne'e ne'e memang buat ida hanesan la gampang duni, la gampang, la fasil ita atu implementa, mas ita tenke hahú. Se ita la hahú ne'e, ema seluk iha tiha fulan, ita kontinua nafatin konta kona-ba fulan ne'e mosu husi lorosa'e ka loromonu. Tanba ita hanesan, ita sei nafatin hanesan bilan hela hanesan ne'e. Banku Sentrál iha esperiénsia, bainhira implementa programa nasionál ida, programa pilotu ida, kampu dijitál, ha'u hanoin Lospalos bainrua hahú i saida, mas programa ida kampu dijitál ne'e ne'e, ezatamente atu bá iha suku sira, postu administrativu sira, atu promove servisu finanseiru dijitál. Se ita-boot sira hanoin, dehan Banku Sentrál halo ida-ne'e atu promove servisu finanseiru dijitál. Se credit union sira la iha servisu finanseiru ida mak dijitalizadu, hanesan ita-boot sira hanoin Banku Sentrál bele ajuda atu promove ita-boot sira-nia. Entaun, ha'u hanoin ita-nia tempu hanesan la barak ida. I Timor-Leste, ita hotu ne'e, ita-nia aspirasaun ne'e, ita proklama iha ida Planu Dezenvolvimentu Nasionál, hatete dehan ita hakarak haree 2030 ne'e, Timor-Leste ne'e, ita atu iha nivel ida ne'ebé mak hanesan upper class society, depois hakarak moderniza Timor iha tempu ida ne'ebá. Ita tenke hahú. Kona-ba sistema garantia, ha'u hanoin oportunidade barak loos, ezemplu konkretu ida, iha kraik daudaun ida, sentru komunitáriu ida kraik. Ida-ne'e ne'e, hanesan se ita hakarak ko'alia karik, ezemplu para ita atu halo diskute kona-ba finansiamentu be ba usaha ne'e, mak hanesan ida-ne'e, contoh ida hanesan ne'e. Jadi, ha'u hanoin sira karik iha sentru balu ka, iha kooperativa produtiva balu mak hakarak, aban-bainrua hanoin dehan planu atu hakarak asesu ne'e iha, bele ko'alia ho señór Sekretáriu Estadu, depois orsida Banku Sentrál, bele, hanesan ita halo tiha sesaun ida, para atu diskute, ko'alia kona-ba se atu halo penginapan karik, ninia modelu be aplikasaun kréditu ne'e hanesan ne'ebé ida. Tanba ha'u la hatene, ita-boot sira iha ne'e tuir hotu formasaun kona-ba kontabilidade, accounting. Ne'e ne'e, tanba accounting ida se ita atu hakarak halo cash flow ida ba hakiak karau. Ne'e, nia la hanesan ho modelu hanesan, saida, cash flow ida kuandu ita bá kuda hare. Jadi, ha'u hanoin ida-ne'e, saida, buat ida ita bele hahú ho ida hanesan ne'e, i Banku Sentrál prontu atu, i agreement ida ka MOU ida natoon asina ne'e, ezatamente ba formasaun, bele estende ba formasaun modelu sira hanesan ne'e. Ya, sin. Sin, ha'u hanoin ida-ne'e ne'e ita bele saida. Mas tanba rekursu ne'ebé mak agora daudaun iha, ha'u sujere para ita halo fazeadamente. Em vez de ita bá hanesan, saida, bá tomak hotu fatin-fatin hotu, dala ruma ita la atinje buat ida. Ha'u hanoin ita fokus iha fatin tolu haat ida hanesan ne'e, ita haree kuandu saida, pois, tanba ida importante mak ne'e, ida atu finansia ne'e ne'e, ninia be gostu ka, ninia, nia hakarak ka lae. Tanba sira haree risku ne'e la hanesan ho ami haree risku. La hanesan ho ita-boot sira haree ita-boot sira-nia risku. Jadi, risku ne'e ne'e ita haree hanesan depende sé mak haree. Kuandu ha'u bá foti kréditu iha banku, ho señór Sekretáriu Estadu bá, ami rua bá, tama hamutuk bá foti kréditu, dala ruma sira dehan señór Sekretáriu Estadu nia risku ne'e boot liu ha'u. Jadi, nia tenke selu bunga ida 10%, sementara ha'u selu de'it bunga 5%. Sekalipun ami rua bá, hanesan hatene dehan nia Sekretáriu Estadu, ha'u governadór, mas nia dehan, ai, mas nia kan polítiku, governadór kan la polítiku ida, ema labele hasai, por ezemplu. Se labele hasai arbiru. Entaun dehan, ida ha'u aprezenta risku ida ne'ebé mak ki'ik liu. Señór Sekretáriu Estadu, mungkin risku hanesan boot liu. Ne'e hanesan ezemplu de'it. Mas ami rua bá haree, ami rua nia an dehan ami rua risku hanesan de'it. Jadi, ne'e hanesan ezemplu ki'ik ida oinsá, iha hanesan parte finansiamentu ne'e, hanesan ita-boot sira hanesan hahú, mas importante liu mak enkuadramentu jurídiku agora daudaun eziste ne'e ne'e, sistema garantia ne'e estende de'it ba empreza, la'ós kooperativa. Entaun, entaun, ida karik presiza hanesan haree fila fali, orsida karik aban-bainrua hanesan ne'e bele haree, mas buat ida ita-boot sira nota, i ha'u la haree iha difikuldade ida. Tanba kooperativa ida produtivu ne'e, ninia membru sira-ne'e bele empreza mikro pekena iha laran. Problema, hanesan, kestaun mak atu hakarak goza izensaun fiskál, por ezemplu, ida-ne'e bele iha nivel, mas ha'u hanesan la'ós hanesan área ha'u-nian, orsida ha'u ko'alia tiha, señór Ministru Finansas nian, pá, mak ko'alia fali ha'u-nia área, fali hanesan mak ita-boot bele bá tama fali ha'u-nia área. Mas ne'e hanesan kestaun ida bele hanesan aban-bainrua iha nivel governu, bele ko'alia kona-ba hanesan asuntu ida hanesan ne'e. Mas ba de'it kooperativa produtivu, bele asesu tanba kooperativa produtivu ne'e, nia presiza finansiamentu para atu berkembang, koperasi ne'e rasik bele berkembang. Tanba ha'u dehan de'it 5 menit, mas ha'u sente hanesan ha'u ko'alia hanesan barak de'it, ha'u para ne'e karik, mas tanba ita-nia, hanesan masalah utama ita-nian iha agora daudaun iha ne'e mak ne'e. Ita hotu dun de'it ba bapa ida naran dehan situasaun, kondisaun. Ita la hatene ema ne'e metan ka mutin ida, mas kuandu labele implementa buat ruma ita dun ba dehan kondisaun mak halo. Jadi, ita nunka pernah hanesan hakarak dehan haree problema ne'e hanesan problema ida ita bele tuur hamutuk, ita bele hanesan hamutuk ita rezolve problema. Ha'u sujere de'it, la'ós hanesan ha'u ema ahli iha bidang ida-ne'ebá lae, mas ha'u sujere de'it. Se ita-boot sira hanesan iha área dook tiha hanesan ne'e, kuandu iha harii kooperativa produtivu, labele konsentra iha produtu ida. Se membru prinsipál iha kooperativa nia laran ne'e ne'e, hanesan agrikultór be kuda, ou hanesan hakiak animál ida. Membru iha laran ne'e se bele ne'e ne'e, tenke ser ida espesialisasi ka fornese servisu transporte ne'e tenke iha. Pois, espesialisasi iha área seluk iha kooperativa nia laran ne'e tenke iha. Se lae hanesan ne'e, dependénsia ba saida, pihak luar ne'e ne'e boot la halimar. Ó hakiak tiha karau atu bá fa'an iha Lospalos ne'e, bá hanoin be ita duni de'it ka. Kan ita tenke tula transporte ka lae. Se agora membru iha laran ida mak nia iha duni usaha ida transporte, nia asesu ba kréditu dentro de sistema ida garantia de kréditu. Hanesan ohin istilah ida dehan, osan putar de'it iha laran. La'ós de'it putar de'it koperasi laran, lae, putar de'it iha kampung laran. Hanesan ezemplu karik hanesan ne'e. Ha'u ne'e ha'u para iha ne'e karik. La'ós de'it ita-boot sira hanoin dehan ha'u polítiku ko'alia mak barak de'it, servisu la hatene. Di'ak, ha'u hanoin ita-nia sesaun ida-ne'e termina. Konkluzaun badak ne'ebé bele foti provizória. La'ós konkluzaun jerál, provizória iha sesaun ida-ne'e. Primeiru maka kooperativa tenke nakfilak problema ne'e ba oportunidade. Segundu, SEKOOP sei asegura nafatin edukasaun, formasaun ba movimentu kooperativa sira, hahú husi formasaun ba formadores, formasaun lideransa, formasaun fiskais, jestór, formasaun bázika no programa dijitalizasaun. Pontu tuirmai maka SEKOOP presiza asegura dijitalizasaun ba kooperativa. Pontu kuatru maka kooperativa tenke asegura governasaun di'ak hodi asegura konfiansa membru nian ba kooperativa. Pontu kintu, kooperativa sei konsidera hanesan setór informál ne'ebé tenke nakfilak ba setór ida formál. Sestu maka kooperativa presiza rejistu iha notariadu, foti TIN no ho sertidaun dívida iha finansas, nu'udar meius ida hodi partisipa iha dezenvolvimentu ekonomia nasionál, i ba ida-ne'e ne'e ba direta liu ba kooperativa kréditu. Kooperativa de produsaun, rejistu iha notariadu i foti mós rejistu iha server no foti TIN, inklui sertidaun. Atu nune'e ita bele kontribui ba kooperativa ninia lala'ok. Hanoin konkluzaun badak mak ida-ne'e, kona-ba konstituisaun, bazeia ba konkluzaun sira-ne'e, ita tuirmai, ita sei, sesaun tuirmai, ita sei ba konstituisaun grupu, ka konstitui grupu, temátika haat, ho ninia tema mak hanesan tuirmai. Grupu primeiru, ko'alia kona-ba organizasaun no funsionamentu kooperativa nian. Grupu segundu, ko'alia kona-ba papél kooperativa kréditu nian ba atendimentu kooperativa mikro no pekenas empreza nian. Grupu terseiru, ko'alia kona-ba sustentabilidade no dezenvolvimentu kooperativa. Grupu kuatru, ko'alia kona-ba partisipasaun no kontribuisaun setór kooperativa ba dezenvolvimentu ekonomia sosiál no sustentabilidade Estadu nian. Hanoin ida-ne'e maka konkluzaun no konstitui grupu haat ne'ebé maka atu hala'o diskusaun komesa sesaun tuirmai, depois de almoço. Hanoin mak ne'e, ha'u entrega fila fali ba protokolu. Di'ak, ouvintes no telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste nian, ne'ebé maka oras ne'e daudaun sintoniza hela kanál RTTL. Ohin ita-nia semináriu ne'ebé maka ita hala'o ho ita-nia oradór na'in-rua, Sua Exelénsia Sekretária de Estadu de Kooperativas, Doutór Elizário Ferreira, ho ita-nia oradór husi Governadór Banku Sentrál de Timor-Leste nian, Exelentísimu Señór Doutór Abraão Vasconcelos. Ligadu ba avaliasaun ba kooperativa de kréditu sira, hanesan sira-nia dezafiu no progresu ne'ebé mak durante ne'e sira hala'o iha sira-nia kooperativa sira. Bem, ne'ebé ba kooperativa de kréditu sira, ita nafatin subliña liafuan hirak ne'ebé maka iha, hanesan ohin ita rona hamutuk ona, dezafiu nafatin nakfilak sai oportunidade ba ita-boot sira. Ha'u Andriani Magalhães, hamutuk ho ekipa ne'ebé mak servisu hamutuk, husi Souru, la haluha hato'o obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia atensaun. I adeus.